Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bumbuhanay sa Udtod Rizal FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Setyembre 27, tuiga 2024. Thank God it's Friday! Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 89 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman Bombot Shama Blanco Hoover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Congresswoman Jamaron na nagapabilin nga committed sa iya sining grupo, sandig sa iya sining spokesperson, kasunod banwa sining supposedly confidential meeting nanday House Speaker Martin Romualdez, Congresswoman Jamaron da kaginday ra isa trenyas Chu tiyang nagpatigayon sinibanwa nga magsapol ang tatlo. Wa isang liwan kundi si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang di kay nabalahuba na gidman na ini nagleak ng impormasyon, nagpagwa diri sa statement man ang kampo ni Congresswoman Baronda. Kagagin na kumpirmar nga mayara gid man sa sinapol pero kuno wala sang finality adto. Sa aton sini nga mga kabombo kag ang payag sang kampo ni Baronda nga nagapabilin siya nga committed sa iya sini nga grupo kag babala ng iya sini nga desisyon sa pagpauli niya diri sa syudad sang Iloilo. Pero sandig gani sa aton sini nga impormasyon nga nakuha banwa tubtob subong adlaw ginahulat ang desisyon sa kongresista kung bala matuman sa negosasyon o kung inisaya ang magasupak sa negosasyon. Sa pihak nga bahin, si Attorney Sheila Ulid na ginman bala ang pinal nga magatalo sa kay Shin Marie Mabilog sa uswag lineup. Amo nang himaloon naton banwa. Kay si Mayor kuno makigsapol pa man sa kay Shin Marie Mabilog mo. Yan mo ganina ang pamangkot lakon na pinal na gidman nga ang magatalo sa linyada kay Shin Mabilog si Attorney Ulid. Ano pa ang purpose ang pagkikistorya sang alkalde sa kay Shin Marie Mabilog? Iloilo Police Provincial Office nagpatha nga wala sang dapat ikangawa ang mga taga Banwa sang Ahoy kaangot sa ginaligar mga armado nga grupo nga nagalibot sa nasambit nga lugar. Committee on Public Utilities pabor kung magsulod sa joint venture agreement ang MORE kag Ileco apang ina kung magsugot man ang mga electric cooperatives kag kung mag-aagi sa legal nga proseso. Kag kinawatay sa mga manok nga inugbulang kag inugpawak sa uton madata. Muni madalakuan ng mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Detalye sininyo bantayan pagkatapos sa mga nagapauna mga mainit man nga impormasyon sa Bombo News Center. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag flip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Setyembre 27, 2024, 89 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte inihahanda na ng isang militanteng grupo. 7th Joint Public Hearing ng Quad Committee ipinagpatuloy ngayong araw. Itong NAPOLCOM Commissioner na si Leonardo agad pinatawan ng contempt dahil yan sa pagsisinungaling. Ito namang matrix na nag-uugnay daw kay dating Presidential Advisor Michael Yang ilalabas ngayong araw ng Quad Committee. General Nicolas Torre III handa nang hanapin sina General Bantag at Attorney Harry Roque kasunod dyan ng pagkakatalaga bilang hepe ng CIDG. Ang Armed Forces of the Philippines naman target ang mas maraming missile system sa Pilipinas maliban pa doon sa US-made na mga Typhoon missile system. Sa ating provincial report, ang Philippine National Police sa Western Visayas pumalag sa akusasyon ng isang politiko sa Iloilo hinggil yan sa paglipano umano ng mga private armed groups. Abangan din sa ating sports balita mamaya ang Warriors pinili ang isang 7-footer na si Quinten Post. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 120 endangered crocodile sa Thailand pinatay dahil sa pangambang makatakas sa gitna ng mga pagbaha. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inihahanda na ng militanteng grupo na bagong alyansang makabayan o mas kilala sa tawag na bayan, itong impeachment complaint na ihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Bayan Chairperson Teddy Casino, ihahain nila ang reklamo sa pagbabalik ng sesyon ng Kamara de Representantes sa buwan ng Nobyembre at kapag mayroon nang mag-sponsor dito. Gihit ng grupo, hindi pamumulitika ang kanilang hakbang na ito, bagkus ay gusto lamang nilang panagutin ang Vice-Presidente. Hindi na ito nagbigay ng karagdagan pang mga detalye sa kanilang inihahandang reklamo laban sa pangalawang pinakamataas na lider ng bansa. Pero una nang sinabi nitong si Vice President Duterte na mayroong binubuong impeachment complaint laban sa kanya doon ho sa may Kamara de Representantes para tuluyan siyang mapatalsik sa posisyon. Inakusahan nito si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na siyang utak sa hakbang na ito laban sa kanya. Tinawag naman na delusional nitong si Castro ang Vice-Presidente at itinanggi ang mga alegasyon ng Vice o ng pangalawang Pangulo. Samantala, iginiit ni House Deputy Majority Leader Representative Erwin Tulfo na karapatan ng oposisyon na maghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Tulfo, dati na ring inaasahan ng ilang mga miyembro ng Kamara na gawin ito ng mga miyembro ng oposisyon. Gayunpaman, marami aniya ang kailangang ikonsidera sa ihahaing complaint laban sa pangalawang pinakamataas na lider ng bansa. Kabilang dito ang form and substance ng ihahaing complaint
o dahilan ng reklamo para matanggal ang Vice Presidente sa kanyang posisyon. Mahaba-habang proseso rin aniya ang pagdadaanan nito at tiyak ding hihimayin ng husto ng mga mamabatas sakaling maihain ito. Narito ang bahagi ng pahayag ni Erwin Tulfo. Is there right to file this impeachment complaint, the opposition? Na-expect na namin they will do that. Pero the problem now will be, or the question now is, may form ba and substance ba yan? Lulusot ba yan sa... Kasi ang Secretary General namin ang tatanggap dyan, then titignan yan, hihimayin ng Committee on Justice namin. So may proseso pa, medyo mahaba-habang proseso. Doon pa lang kaagad sa meron bang form and substance para ituloy yan, para magtungo yan sa plenaryo, I don't know. So pag-uusapan yan ng Committee on Justice. Pero may karapatan naman kahit sino mag-file kung anong nakikita nila. Kaya kami magfa-file nitong impeachment because hindi siya sumipot, hindi niya sinagot. Yung mga questions ng Congress, how did she spend the budget? Well, nasa sa kanila yon. Yung nga lang, yung proving it, yun yung mahirap doon. How will you prove? Samantala, ibinunyag naman ng House Deputy Majority Leader na maraming nagalit sa pinakahuling pagdalunga nitong si Vice President Sara sa pagdinig ng Kamara kung saan hindi siya nanumpang sasabihin ang katotohanan, taliwas yan sa nakaugalian na. Ayon nga kay Tulfo, marami sa mga kongresista ang nabastusan at nainsulto sa naging asal ng pangalawang Pangulo. Narito pa ang pahayag ni Representative Erwin Tulfo. Majority ng Congress, when she did that, lalo na yung last one na hearing, then she stood up and she refused to take an oath. Karamihan or majority ng mga congressmen and women were frustrated and were kind of upset. Parang nabastos daw yung Kongreso. So, yung sa impeachment naman, I believe I will just leave that to the Committee on Justice. Ayaw ko naman silang pangunahan. Pero in reality, medyo maraming nagalit. Maraming congressman ang nainis dahil parang nainsulto nga raw sila. Parang she's taking exception na I will not do that. I will not take an oath. Pero meron kasi kahit yung mga si Pinoy dati, took an oath doon sa Deng Baksya investigation. Ganon din si Pangulong Ramos in the 90s, yung tungkol dyan sa Manila Bay Area, yung tinatawag na yung reclamation. And then si Erap Estrada also. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Representative Erwin Tulfo. Samantala, naniniwala rin si House Deputy Majority Leader Representative Erwin Tulfo na isang mabigat na dahilan ang hindi pagpapaliwanag nitong si Vice President Sara Duterte sa nagastos na confidential at intelligence fund ng kanyang opisina. Ayon kay Tulfo, kung sakali pong gagamitin ang mga ito bilang dahilan o pundasyon ng ihahaing impeachment complaint, maaaring mabigat itong dahilan. Gayunpaman, ayaw muna nitong pangunahan anya ang House Committee on Justice na siyang unang komite na titingin sa impeachment kung sakali pong mayroon ng maghain ukol dito. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag. Committee on Justice will be the one to decide kung meron bang form substance, meron bang culpable violation of the Constitution kasi kung titignan mo, yung ginawa niya na hindi siya nag-take an oath, is it culpable violation of the Constitution? Pero may mga nagsasabi kasi kami mga kasama na, paano naman ito kung during breaks na nag-uusap ang mga congressman, why can't she explain saan napunta yung 125 million na intelligence fund? Yun ang dapat niyang sagutin. Hindi pa naman niya nasasagot. So I don't know really dito sa Committee on Justice namin kung doon nila titignan yun na how did you spend this? Medyo mabigat yun na hindi mo masagot kung saan mo ginasta yung pondo mo. Pero others are saying na yung merely dahil hindi ka nag-oath, dahil binastos mo ang Congress, I don't think so. Pero pagdating dun sa spending yung budget mo and then you cannot explain it, then again, that's a different story. Pero that's I will leave that to our Committee on Justice to decide. Una lang sinabi ni Vice President Sara Duterte matagal na niyang inaasahan ang mga impeachment complaint laban sa kanya. Ayon kay Vice President Sara, halos magkakaugnay lamang ang mga taong nasa likod ng mga umuugong o mga bali-balita na papatalsikin siya
Kinabibilangan ito ni dating Senator Antonio Trillanes IV, Senator Rizal Tiveros at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Samantala, isinagawa nga ngayong araw ang kapitong pagdinig ng Quad Committee sa Kamara na isang joint congressional hearing ng Committee on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Human Rights at Public Accounts. Dito ay muling ipinaalala ni Committee Chairman Robert Ace Barbers na ang target nito ay para makalikha ng mga batas upang hindi na maulit pa ang mga pang-aabuso na nangyari sa nakalipas na Administrasyong Duterte. Lalo na ang pamamayagpag ng mga krimen na may kaugnayan sa pogo, iligal na droga at iba pa. Ipinaalala rin nito ang mga lupaing kinamkam ng mga dayuhan kung saan tinakot ang mga kabayan natin para makuha ang mga ari-arian sa iba't ibang paraan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Robert Ace Barbers. Iligal na kinamkam ang mga dayuhan ng mga dayuhang ito ang ating mga lupang sakahan sa pamamagitan ng pananakot at mura at sapilitang pagbili mula sa mga kababayan natin. Sa mga lupaing ito, itinayo ang mga pogo na siyang pinaglagakan ng mga salaping galing sa pinagbentahan ng iligal na droga. Ginamit ang salaping ito upang bilihin ang ating mga kawani ng gobyerno at mga opisyal. Sila ang nagsilbing protektor ng mga dayuhang ito. Salapi din ang pinuhunan upang sila ay makakuha ng mga pekeng dokumento at pagkakakilanlan na kunwari sila ay mga Pilipino. Tayo ay ginisa sa sarili nating mantika, ika nga. Droga, pogo, pekeng mga korporasyon, pekeng Pilipino, kriminalidad, dala ng iligal na droga, kasama ng pogo at lahat na ng mga karumal-dumal na krimen. Ilang taon na para bagang walang Diyos at naghari ang kadiliman. Libo-libo ang mga pinaslang, inabuso, inalipusta at pinagsamantalahan. Kawawa ang ating inang bayan. Mga kabombo, yan ang bahagi ng pahayag ni Representative Robert Ace Barbers. Samantala, tinek naman ng Quad Committee na mananagot ang mga may sala sa mga illegal na aktibidad na may kaugnayan yan sa extrajudicial killings at illegal drugs, lalo at marami mga inosenteng individual ang naging biktima nang sa gayon ay mabigyan ito ng hustisya. Ayon kay Quad Committee Lead Chairman Representative Robert Ace Barbers, sa mga naitalang karumal-dumal na krimen na may kaugnayan nga sa illegal na droga, peking korporasyon, peking Filipino, nararapat lamang na mabigyan ng katarungan ang mga biktima at managot ang nasa likod ng naturang mga iligal na aktibidad. Binigyang diin ng mambabatas na sa pamagitan ng Quad Committee, isang pag-asa ang mabubuo. Nanindigan si Barbers na walang halong politika at sa pagdinig kundi pawang pagsasalarawan lamang ng katotohanan mula yan sa mga mata at bibig ng mga saksi at mga kawawang biktima. Ipinunti ni Barbers na misyon ng Quad Committee na ibunyag ang katotohanan sa likod ng mga criminal activities nang sa gayon ay mabuo ang isang well-crafted legislation. Nasa 13 panukalang batas ang nabuo ng komite kaugnayan sa nagpapatuloy na pagdinig. Inihayag din ni Barbers na sa naging urong-sulong sila sa usaping death penalty noong nakalipas sa panahon at resulta ngayon ay lalong sumama ang lagay ng peace and order dahil hindi natakot ang mga kriminal dahil lantara na ang ginagawang pamamaslang. Ayon pa kay Barbers, panahon na para tuldukan ang mga krimen at panahon na ang pagtutuos at magbabayad ang may mga sala nang sa gayon ay makamit ang hustisya ng mga biktima. Siniguro naman ni Barbers na sa mga susunod na pagdinig ng komite na ipapatawag ang banking industry upang bumalangkas ng mas mahigpit na batas. Sisilipin din ng komite ang bank secrecy law. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng yan nga ay patuloy na tututukan ng Quad Committee. Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 14 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian at update po tayo sa nagpapatuloy pa rin pong pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Nariyan, live si Bombo Annalise Soberano. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo sa mga kaganapan at isa po sa mga una hong nangyari kanina, yung pong agad pong na-cite in contempt ang isa pong naimbitahan na resource individual dyan sa may Kamara. Si Bomboan na sa ating linya. Bomboan? Yes, magandang tanghali, Bombo Genesis and Victor. Hindi pa umiinit ang usapin sa Quad Committee kaninang umaga. Pinatawan na ng contempt si NAPOLCOM Commissioner Police Colonel Edilberto Leonardo dahil sa pagsisinungaling.
Abang Lingkod Party List Representative Stephen Caraps Paduano ang nagmosyon na patawan ng contempt si Leonardo. Nagmosyon naman si Antipolo Representative Romeo Acop na ikulong si Leonardo sa detention facility ng House of Representatives. Nagugat ang contempt dahil sa patuloy na itinatanggi ni Leonardo na naging bahagi siya sa pulong nilang mag-classmate kasama si dating PCSO General Manager Royina Garma. Pakinggan natin ang naging pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Police Colonel Edilberto Leonardo. In which you evaded, in the first preliminary question that I asked you evaded to say and tell to this committee the place where the meeting happened. Now, again, Colonel Leonardo, do you confirm that indeed you have a meeting with Superintendent Padilla? Or else I will force also to call somebody that will testify again. No, Mr. Chair. You deny. Yes, Mr. Chair. No meeting happens. No meeting happened. So these three witnesses and resource persons pointed to you that there is such a meeting happens and you still denied. With that, Mr. Chairman, I move to cite in contempt former Colonel Leonardo for evading, lying in this committee in violation of Section 11 of our provision on contempt, paragraph C, Mr. Chairman. So Yan ang naging pagtatanong ni Representative Paduano kay Colonel Leonardo. Inungkat kasi ni na Representative Paduano at Representative Romeo Acop ang pulong ni Garma Leonardo at Colonel Hector Gutierrez kung saan pinag-uusapan umano ang Davao Template. Sa nasabing pulong, nandoon umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating PNP Chief at ngayon Senator Bato de la Rosa at Senator Bongo. Ginanap umano ang nasabing pulong sa DPWH office sa Davao City. Matapos kasi ng isang buwan na maganap na ang pulong, nagkaroon na kasi ng mga report na ang insidenteng pagpatay sa 3 Chinese sa Davao Penal Farm at iba pang mga krimen. Pakinggan natin ang naging pahayag din ni Representative Romeo Acop. Is there any motion? Mr. Chair, Congressman Acop. may I respectfully move that Commissioner Leonardo be detained in the premises of this House until such time that the committee would have finished its committee report. So move, Mr. Chair. There is a motion. There is a motion. As stated, duly seconded. Any objections? Hearing none, the motion is approved. Colonel Leonardo is or will be detained in the premises of the House of Representatives. Makakasama ni Leonardo sa detention facility ng Kamara ang kanyang classmate na si dating General Manager Royina Garma. Sa nagpapatuloy na pagdinig ngayong araw, kinwestiyon naman ni Representative Dan Fernandez si Garma hinggil sa pag-appoint niya sa kanyang anak bilang isang confidential agent. Naungkat din ang pag-appoint ni Garma sa pinsan at sa ilang pang mga kamag-anak nito. Depensa ni Garma na ang pag-appoint sa kanila ay ito ay dahil sa trust and confidence. Pinungkat din ang pagkakaroon nito ng property na isang mansyon sa hilltop sa Davao at ang pagbuo ng SPL party list. Nabatid na nagbigay ng donasyon sa panahon ni Garma ang PCSO sa nasabing SPL Foundation at direktang nagbenepisyo nito ang SPL party list. Nasa 2 milyon ang idinonate ni Garma sa nasabing foundation. Sa kabilang dako, naungkat din ang investment ng dating asawa ni Garma na si Colonel Villela na mayroong investment sa abroad sa isang kilalang resto bar. $200,000 sa 3 taon ang naipon umano ng nasabing Colonel Villela para nga magkaroon siya ng investment dito sa isang kilalang resto bar. Anya, ang paliwanag pa naman ni Villela na hindi 200,000 ang buo ang kanyang wala siyang perang ganoon, pero kalahati dito ay nagmula sa kanyang sahod bilang police attaché na kumikita ng $8,000 kada buwan at 3 taon na ipon niya ang $100,000. Hindi naman maipaliwanag pa ni Villela kung magkano talaga, kung saan kuha yung isa pang $100,000 dahil kinikwestiyon ng mga mambabatas paano ang kanyang gastos dahil nananatili siya sa Amerika. So ito yung mga ipinagpapatuloy na usapin ngayon, Bombo Genesis, dito nga sa Quadcom hearing sa Kamara de Representantes. Mula dito sa House of Bombo Genesis. May isang question lamang, doon kanina sa pagsisimula ng Quadcom hearing or bago yung pagsisimula, parang andyan si General Acorda, tama ba?
tama ka, oo, nabanggit mo nga na, nandito nga ang mga dating PNP chief, no? Kanina nakita natin Ayan, si General Benjamin Acorda, maaga siya dito at hiningan sana natin siya ng panayam pero tumanggi si General Acorda na magpa-interview. Ayon sa kanya, magsasalita siya sa komite. Kasama din nakita din natin itong si dating PNP chief Oscar Albayalde. Maalala, Bongo Genesis, na itong si General Albayalde ay naisangkot ng dating official din ng PNP na sangkot umano sa Ninja Cup. Pero ito ay pinawalang sala siya ng korte dahil hindi totoo at naglabas na may resolution na ang korte hinggil sa kaso ni General Albayalde. So aabangan natin, Bongo Genesis, ang magiging pahayag ng ilang mga general. Ito kasi kay General Acorda, napag-alaman natin na may kumakalat na larawan kasama ang itong si kapatid ni Mike Liang, ang dating presidential advisor ng dating administrasyon, itong si Tony Yang. At ito nga siguro ay lilinawin ngayon ni General Acorda ang kanyang naging itong pagkakaroon ng itong larawan kasama nga si Tony Yang. Si Tony Yang ay nahaharap sa kasong identity theft at paglabag sa immigration laws. Kanina, nakapanayam natin itong si Representative Johnny Pimentel ng Surigao del Sur. Kanyang sinabi, Bongo Genesis, aabangan ang ilalabas na matrix ng Quad Committee dahil nga dito sa itong matrix na ito ay makikita ang lalim ng involvement ng dating presidential advisor at makikita din kung sino-sino ang mga involved dito nga sa illegal na operasyon ng illegal drugs at pogo. Tinanong natin si Representative Pimentel kung nandoon ba ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kanya, abangan natin mamaya habang inilalahad dito ng Quadcom sa Quadcom hearing ngayon, Bongo Genesis. So yan ang latest. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kasabay pa rin po ng pagsisimula mga kabombo ng ikapitong pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Marami daw kung mga issue ang dapat pong abangan ngayon pong araw na ito. Sa panayam kay House Committee Chairman on Public Order and Safety at siya rin pong tumatayong kongresista ng Santa Rosa, Laguna, si District Representative Dan Fernandez. Napaka-aabangan daw ang pagdinig ngayong araw na sesentro sa extrajudicial killing at yung pong kaugnayan po nito doon ho sa illegal drugs at posibleng kaugnayan din sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Ayon sa kongresista, may dalawang surprise na resource speaker ang paka-aabangan ng lahat. May mga bagong revelation daw sa pagdinig ngayon pong araw. Tumanggi naman na sabihin itong si Congressman Fernandez kung sino po yung mga bagong resource speaker. Dadalo sa pagdinig dumalo sa pagdinig itong si dating General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office, si General Manager Royina Garma, kasama itong si Alice Go at maging itong si Cassandra Lee Ong. Dumating na rin ngayong araw mga kabobo itong si retired General Oscar Albayalde at naroon din kanina itong si General Benjamin Acorda Jr. Naging kontrobersyal itong si Acorda dahil sa umano'y kaugnayan nito sa kapatid ni dating Presidential Advisor Michael Yang, itong kahuhuli lamang o kamakailan lamang po inaaresto si Mr. Tony Yang. Kaugnay pa rin po niyan, pakakaabangan din daw ngayon ang paglalabas po ng tinatawag na matrix ng Quad Committee ng Kamara de Representantes na nag-uugnay kay dating Presidential Advisor Michael Yang sa operasyon ng iligal na droga. Ayon naman kay Surigao del Sur, Representative Johnny Pimentel, nakasentro yung pong usapin ngayon sa ilan pong mga development sa illegal drugs trade nung nakalipas na administrasyon at yung pong kaugnayan po nito sa extrajudicial killing at yung operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Ayon kay Congressman Pimentel, sa nasabing matrix, makikita yung mga personalidad na may kaugnayan sa operasyon na illegal na droga. Binigyang diin itong si Pimentel na makikita rin sa matrix kung gaano kalalim yung pagkakasangkot nitong si Michael Yang sa illegal o illegal drugs at itong sa Philippine Offshore Gaming Operator na hanggang sa ngayon patuloy pa rin po yung operasyon. Ang matrix na raw na ito na nakuha po ng Quad Committee ay mula po sa impormasyon na binahagi ng ilang mga law enforcement agencies. Gaya po yan ng Presidential Advisor on itong komisyon na sila pong nag-raid dati o nagsalakay ho dati doon ho sa may mga Pogo Hub o Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa may Bamban
sa may Tarlac at sa may Pampanga. Ito hong Presidential Anti-Organized Crime Commission. Sa kaso naman itong si Tony Yang, nakikita na posibleng sangkot din ito sa shipment ng illegal drugs at smuggling activities, lalo ho sa bigas. Tumanggi naman na sabihin nitong si Congressman Pimentel na kung kasamang pangalan nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte doon sa hawak nitong matrix. Inayag din ng kongresista na may mga surprise speakers din na abangang magsalita at maglalahad ng kanilang revelasyon. Tumanggi rin po ito na sabihin kung sino ang mga nasabing personalidad. Samantala, inimbitahan din ng Quad Committee ang kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang na naaresto kamakailan sa Ninoy Aquino International Airport dahil po yan sa kasong identity theft at paglabag sa iba't ibang mga immigration laws. Bukod kay Tony Yang, abangan din ang pagharap nitong sina Alice Go at Cassandra Lee Ong. Samantala, plano ng Grupong Bayan muna na kwestiyonin sa Korte Suprema ang ginawang pag-sertipika ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2025 National Budget. Ito ang dahilan kung bakit naging mabilisan nga ang pagkakapasa ng budget sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Bayan muna Chairperson Nery Colmenares, ang executive power na ito ng punong ehekutibo ay inilalaan tuwing may kalamidad at anumang emerhensya. Kasama sa kakwestiyonin ng grupo ay ang mabilisan ding pag-aproba ng House of Representatives sa budget sa pamamagitan niya ng certification nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Naniniwala ang grupo na ang pagsertipika ng budget bilang urgent ay para maiwasan na ito ay questionin at mapalusot ang mga itinatago. Hinala ng grupo, mayroong mga insertion o isiningit sa mga budget kaya minadaling itong ipasa. Ikinatwiran ng mga ito ang mabilis na prosesong ginawa sa Kamara bago ang kanilang recess habang hindi pa naipapasa sa Senado. Ang budget ng Pilipinas sa 2025 nga ay aabot yan sa mahigit 6.3 trillion pesos. 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa kabila ng pananatili sa Pilipinas itong mga kontrobersyal na Typhoon missile system, nais po ng sandatahang lakas ng Pilipinas na magkaroon pa ng ibang mga missile system sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi nitong si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr., kailangan daw ng bansang komprehensibong air at maritime defense system. Dito niya papasok ang mga mid-range missile system ng Estados Unidos at iba pang mga missile system na maaari pong makuha ng Pilipinas. Natanong din itong si General Browner kung ano ang plano ng Defense Department na makukuha o makakabili ng mga medium-range capability Typhoon missile system. Bagamat hindi direktang sinagot ng General kung mayroon ng binubuong plano, sinabi nitong ang kasalukuyang Typhoon missile system sa Pilipinas ay ginagamit para sa training ng mga sundalong Pilipino. Ang pananatilian niya namang ito dito sa Pilipinas ay dedepende pa rin sa desisyon ng Philippines-US Mutual Defense Board Security Board. Ang mga Typhoon missile system ay may kakayahan o kapabilidad na magpalipad po ng mga Tomahawk land attack missile at itong tinatawag na Standard Missile 6 hanggat sa mahigit 1,000 milya ang layo. Samantala, dinodoble pa ng Department of Education ang vacation service credits na mga guro sa 30 araw. Ipinaliwanag ng ahensya ang mga service credit kung saan nagbibigay daan ito sa mga guro na i-offset ang mga pagliban dahil sa sakit o personal na dahilan o upang mabawi ang mga bawas sa sweldo sa panahon ng bakasyon. Ang panibagong kautusan na ito, mga kabombo, ay nagbibigay ng karapatan sa mga kasalukuyang guro na may hindi bababa sa 1 taon ng serbisyo. Gayon din ang mga bagong hire na guro na itinalaga sa loob ng 4 na buwan pagkatapos ng pagsisimula ng klase ng 30 araw na mga vacation service credits taon-taon na. Maliban dito, ang mga bagong guro na ang mga appointment ay ibinigay sa nakalipas na 4 na buwan pagkatapos ng pagsisimula ng klase ay makakatanggap naman ng 45 araw na mga bakasyon bawat taon. Sa iba pa mga malalaking development ngayong pong oras na ito, nakahanda na raw ang Criminal Investigation and Detection Group na habulin yung mga wanted na individual. Kabilang na rito yung mga dating government officials na pinapasagot sa batas. Ayon sa bagong pinuno ng crime investigation na si Police Brigadier General Nicolas Torre III, nakanda siyang pangunahan ng mga manhunt operation laban sa mga wanted na individual. Kabilang na rito yung mga high-profile individuals na kasalukuyan pong pinaghahanap. Sa kasalukuyan ay pinaghahanap nga itong si dating presidential spokesman Harry Roque
na dati rin pong pinapaaresto ng Quad Committee ng Kamara de Representantes at dating Bureau of Corrections Chief General Gerald Bantag na iniuugnay naman sa pagpatay sa broadcaster etong si Percy Lapid. Ayon kay General Torre III, magsisilbing prioridad ang pagtugis sa mga ito. Bagamat hinihintay pa nito ang mga kautosan ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil sa pag-aresto kay Roque, ay tiniyak nitong si Torre ang kahandaan ng pagtugis sa dating mga opisyal ng gobyerno at sa iba pang pinaghahanap na ng batas dahil sa iba't ibang mga kahilingan. Una pong sinabi ng general na handa nang hanapin ang mga may sala sa batas kahit na magtago pa mga ito sa ilalim ng lupa, gaya ho yan ng ginawang paghahanap kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Kaugnay din po ng balitang yan mga kabombo, itong si General Torre III. Nakatanggap daw ho ng mga death threat kasabayan ng pagtugis sa mga high profile na mga pugante. Pero tiniyak na hahanapin itong si Roque at itong si General Bantag. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Tuloy-tuloy ang paghahanap ngayon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa mga paghahanap ng batas gaya niya dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque at dating Bucor Director General Gerald Bantag. Ayon sa bagong talagang CIDG Chief, Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ani Torre, sabay-sabay niyang inaaksyonan ang paghahanap sa mga ito gaya ng ginawa niya sa pagtugis kay Pastor Apollo Kibuloy sa kabila ng mga natatanggap na death threat. Isa sa hindi niya katanggap-tanggap habang ginagampanan nila ang kanilang misyon bilang pulis ay ang idamay ang kanilang mga inanting pamilya noong kasagsagan ng paghahanap nila kay Kibuloy. Siguraduhin niya anya na may kakaharapin na kaso ang mga individual na ito na nagbanta kanilang buhay. Kasabay nito tiniyak ni Torre na kahit parestado na si Kibuloy ay hindi sila titigil sa pag-iimbestiga of death at sa iba pang kasong kinakaharap ng pastor. Tuloy-tuloy naman tayo dyan. I'm coming in hot sa CIDG dahil sa CIDG naman, hindi naman bago agency yan at hindi naman yan na natulog kailanman. At ang sa atin dyan, I'm being placed there to lead them and continue to lead them on the missions that they are being given. Ito ngayon, amin ang mission to. Nakikita natin, mga high profile nga lang, may itong mga in support sa mga ginagawa ngayon ng ating mga korte, ng ating Senado, ng ating Kongreso. Tuloy lang kami ng trabaho. Nananawagan pa rin si Torre kay Roque at Bantag na lumantad na at harapin ang mga aligasyon at kasong nakasampas sa kanila. Matatandaan na si General Torre ang dating Davao Regional Police Officer Director na nanguna sa paghahanap kay Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ compound sa loob ng 2 linggo. Matapos ma-corner ng kapulisan at sumuko ang pastor, matagumpay itong naaresto at ng 4 pa na kapwa niya akusado. Si Kibuloy kasalukuyan ngayong nasa kustodiya ng Philippine National Police. Kasunod nito itinalaga si Torre nito lamang Miyerkules bilang bagong chief ng Criminal Investigation and Detection Group. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa ating pagpapatuloy mamaya, abangan po sa ating weather update. Patuloy pa rin pong nakakapekto sa probinsya ng Batanes ang Bagyong Julian. Abangan po yan. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Weather Update. Patuloy na nakakaapekto sa probinsya ng Batanes ang Bagyong Julian. Batay nga sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 525 km sa silangan pa rin ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang pagbugso nga abot sa 55 km per hour malapit sa gitna. At habang ito namang pagbugso na abot yan sa 70 km per hour. Halos hindi gumagalaw nga ang naturang bagyo, ngunit taglay nito ang may malakas ang paghangin na nakakaapekto naman sa mga baybayin ng Batanes. At dahil nananatiling mahina nga ang naturang bagyo, wala pang nakataas na anumang tropical cyclone wind signal. Ngunit bago matapos ang araw na ito, maaaring itaas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang bahagi ng Cagayan Valley. Bagaman hindi ito gaanong nagdadala ng mga pag-ulan, ang paghangin nito ay nakakaapekto naman sa mga kalagayan ng mga baybayin, kaya't bawal pa rin ang pamalaot ng mga
sasakyang pandagat, lalo na ang mga maliliit na bangka. Maaaring manatili sa katubigang sakop ng bansa ang naturang bagyo sa susunod na oras, ngunit hindi nakikita ang lalo pa nitong paglakas. Gayunpaman, may posibilidad pa rin magdulot ito ng mga pag-ulan lalo na sa bahagi ng Batanes Group of Island. Manatili pa rin nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagang mga updates hinggil pa rin yan sa lagay ng ating panahon. Sa iba pang mga balita, kinestyon ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel ang paggamit ng 112.5 million pesos na laga ng confidential fund ng Department of Education. Sa ilalim yan ng panunungkulan ni dating kalihim at Vice President Sara Duterte sa mga kadududang youth seminars. Ang natulang pondo aniya na ginamit para sa Youth Leadership Summits ay kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa kakulangan ng wastong dokumentasyon at kadudadudang mga ulat ng liquidation nito. Ayon kay Pimentel, ang mga isyong ito ay lumutang noong Miyerkules sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability na nag-iimbestiga sa umunoy maling pamamahala ni Duterte sa pondo ng gobyerno sa parehong Office of the Vice President at Department of Education. Hindi kumbinsido ang mamabatas na magamit ang mga ganoong malaking halaga ng pondo, lalo at kunti lamang ang dumalo sa naturang summit. Binanggit ng mamabatas sa mga audit observation memorandums na inilabas ng Commission Audit na nagtala ng mga issue sa cash advances at liquidation reports parehas sa mga summit sa nakinestyon naman ng tungkol sa malaking halagang ginastos na umano'y walang kasama mga dokumentasyon tulad ng mga resibo at larawan. Sa kanyang interpelasyon, binigyan ng tuon ni Pimentel ang dalawang AUM na may petsang Pebrero 1 ng kasalukuyang taon at Agosto 8 ng kasalukuyang taon na parehong nakadirekta kay Edward Fajarda, ang Special Disbursing Officer ng DepEd. Ayon kay Pimentel, si Fajarda ang responsable sa 75 million pesos cash advance at liquidation, subalit hindi rin ito dumalo sa pagdinig noong Miyerkules. Gayon din ang isang dosenang opisyal ng Office of the Vice President na inimbitahan. Dahil dito ay minungkahi ng mamabatas ang pag-issue ng show cause order upang obligahin itong si Fajarda na dumalo sa susunod na pagdinig ng komite. Kinumpirma rin ni Attorney Gloria Camora, ang team leader ng Commission Audit na nag-audit sa confidential funds ng Office of the Vice President, ang pag-iral ng mga AUM na sumasaklaw nga sa taong 2023. Duda rin si Pimentel kung talagang naganap ang mga summit dahil ang mga dokumento ng liquidation na isinumite sa Commission Audit ay tanging mga sertifikasyon lamang mula sa mga opisyal ng militar. Ay naman sa mga sertifikasyon na inisyu ng mga opisyal ng militar, isinagawa ang ilang Youth Leadership Summit kung saan isang sertifikasyon ang nagsabing 531 na kalahok ang dumalo sa 8 aktibidad, habang ang isa naman ay binanggit ang 205 kabataan ang kalahok at isa pa ay nagtukoy din ng 860 na kalahok sa siyam na isinagawang summit. Hindi na kumbinsi ang mamabatas na mga sertifikasyon ay hindi sapat upang patunayan ang ganitong kalaking mga gastos. Paliwanag naman dating DepEd spokesperson Michael Poa na dumalo sa pagdinig na ang Youth Leadership Summit ay hindi direktang isinagawa ng DepEd kundi pinangunahan ng Armed Forces of the Philippines bilang bahagi ng kanilang advokasya laban sa insurhensya. Napakalaking halaga ang 112 million pesos para umano sa Youth Leadership Summit ayon sa kongresista. Git naman ni Pimentel ang pagkakaroon ng higit pang investigasyon at ang presensya ni Fajarda sa pagdinig upang ipaliwanag kung paano nagamit ang naturang pondo. Samantala, maaari pong maabot ang 5 o 5 piso na pagbabago sa presyo ng bigas. Pagsapit po yan ng Enero ng taong 2025 bate po yan sa kalkulasyon ng Department of Agriculture sa pamagitan po yan ni Secretary Francisco Laurel Jr. Ito'y kasunod na rin ng pagkaubos ng stock ng sobrang nabiling imported rice na napakamahal na taripa at mahal daw yung presyo noong katapusan ng Agosto, habang nitong Setyembre naman ang kinukonsumong bigas o palay ay mula noong Enero hanggang Hunyo na nabili ng napakamahal na halaga sa pamagitan po ng mga local traders o itong mga local buyers. Paliwanag ho ng Department of Agriculture sa pamagitan ni Secretary Laurel Jr., ang presyo sa merkado ay nagre-reflect sa stock na una nang nabili sa mas mataas na taripa. Una na ngang binawasan ang ipinapataw na taripa sa imported rice mula ho 35% sa 15% sa bisa po yung Executive Order number 62.
Nagbebenepisyo naman anya ang lokal na magsasaka mula sa 29 pesos kada kilo hanggang sa 30 pesos kada kilo na buying price ng palay. Mula Enero hanggang sa Hunyo, nagresulta sa mas mataas na retail price ng bigas sa merkado. Batay po sa monitoring ng Department of Agriculture, ang retail price ng bigas sa Metro Manila ay bumaba ng 42 pesos kada kilo mula sa 50 pesos kada kilo na presyo ng bigas sa mga nakalipas na buwan ng kasalukuyang taon. Samantala, kaugnay din po sa usapin ng bigas, plano po ngayon ng Department of Agriculture na simulan na ang pag-implementa dito ho sa 5 billion pesos na buffer fund para ho sa susunod na taon. Sinabi pa rin nitong si Secretary Francisco Laurel Jr., layon po dito na maibenta ang mga stock ng mga basic commodities gaya ho ng bigas at maging ang commodities ng karne sa mga murang halaga tuwing may kakulangan ng supply at pagmamanipula raw sa presyo doon ho sa mga merkado. Aprobado naman ito nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinabing yung pagpupundo po dito ay natukoy na kung saan po ito kukunin. Dagdag pa nito na hindi pa maaring talakayin kung saan po kukunin ang pundo dahil marami pa rin pong option na pwede kong pagkukuhanan at patuloy pa rin pong tinatalakay ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, tinatayang nasa 5 billion pesos ang naibulsa umano ng mga rice traders simula nang ipatupad ang Executive Order 62 na nagpapaintulot sa pagtapyas ng taripang ipinapataw sa mga imported na bigas. Sa isang pahayag, sinabi ni Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor na hindi gaano gumagalaw o bumababa ang retail price ng bigas na nangangahulugan na naibulsa ng mga importer, wholesaler at retailers ang halos 5 bilyong piso. Sinabi nito na sila at hindi ang mga consumer ang totoong nakinabang sa mababang taripang ito. Inihag din ni Montemayor na nakatipid ang mga rice importer ng 6 pesos 70 centavos kada kilo mula sa mahigit 800,000 na tonelada ng imported na bigas na dumating mula noong buwan ng Hulyo hanggang kalagitnaan ng buwan ng Setyembre ng taong ito na nabili sa mas mababang taripa. Itinanggi naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. ang aligasyon bagamat aminado siyang hindi pa malawakan ngayong nakararamdam sa mga lokal na merkado ang 5 piso kada kilo hanggang 7 piso kada kilo na pagbaba ng presyo ng bigas na pagatayan naman ng mga economic managers. 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa ibang mga development ho tayo, iginiit ng Commission on Elections na matutuloy ang Bangsamoro Parliamentary Elections sa buwan ng Mayo sa susunod na taon. Ito po'y kasabay mga kabombo ng 2025 midterm elections. Ito'y sa kabila pa rin ng naging desisyon ng Korte Suprema na alisin ang Sulu Province sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ayon kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, wala namang nagsasabi sa kanila na huwag ituloy ang halalan sa naturang rehiyon. Paliwanag ni Garcia, hanggat walang utos ang korte na pagpaliban ng eleksyon, itutuloy ito ng poll body. Una rito, naghain ng resolusyon itong si Michael Midtimbang na miyembro ng parlamento na nananawagan sa Kongreso na ipagpaliban muna ang halalan sa naturang rehiyon. Ito'y upang mabigyan daw sila ng sapat na panahon o pagkakataon para amyendahan ang batas at muling makapag-assign ng 7 mga posisyon. Pero giit po nitong si Garcia, hindi na ito maghihintay hindi na po maghihintay ang COMELEC dahil sa susunod na taon na ang isasagawang midterm elections. Samantala, matapos na alisin ng Korte Suprema nga ang Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao, tiniyakiyo ng Department of Budget and Management na makatatanggap ito ng tulong mula sa national government. Ayon kay Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman, aalalayan ng gobyerno ang naturang lalawigan para makatayo ito sarili ng paa. Gagawin din aniya ng national government ang lahat para matulungan ang Sulu na sa kanilang mga serbisyo at pagpapatupad ng kanilang mga proyekto para sa kanilang mga mamamayan. Hindi pa naglalabas naman ng huli at pinal na hatol nga ang Supreme Court hinggil sa pagtatanggal nito sa Sulu bilang bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa kabila ng naging desisyon ng kataas-taasang hukuman, tuloy naman ang sweldo ng mga empleyado ng Sulu Province. Samantala, sa iba pang mga balita, napalutang na ang itong vessel na Jason Bradley na lumubog sa karagatan po ng Bataan. Ito ho'y nangyari mga kabombo noong kasagsagan ng pananalasan ng Super Typhoon o itong bagyong Karina. Ayon sa Philippine Coast Guard, iniulat ng kinontrata ng ahensya na Salvor vessel na Fest Challenger
na 70% na napalutang na ang naturang bagyo o barko. Matapos mapalutang, agad na nagsagawa ang mga tauhan ng Bureau of Customs at National Bureau of Investigation ng oil sampling habang nakasampa sa naturang barko sa pangipagtulungan po yan ng BRP Panglao ng Philippine Coast Guard. Sa oras anya na makompleto na ang naturang hakbang, hahatakin ang barko patungo doon sa Diving Industries Shipyard sa may barangay Alas Asin sa bayan po ito ng Mariveles sa probinsya ng Bataan. Maalalang lumubog po itong Jason Bradley na may lulang 5,500 mga diesel o litro ho ito ng diesel sa katubigan po na sakop ng Cabcaben, Mariveles noon pong Hulyo 26. Samantala sa MT Terranova naman na lumubog din sa katubigan ng Bataan, nasa 97% na ng langis mula sa barko ang na-recover habang mahigit sa 37% o 37,000 ang nawawala. Matagumpay namang nahatak at naidaong sa shipyard sa Bataan ang barkong sumadsad na MV Mirola 1. Bombo International News. Pinatay ang aabot sa 125 mga buwaya sa Thailand dahil sa pangambang makatakas ang mga ito mula yan sa isang crocodile farm kasunod na rin ng malawakang pagbaha sa naturang bansa. Patuloy kasing nagbubuhos ng mabigat na pag-ulan ng itong monsoon rain sa northern Thailand at sa buong buwan ng Setyembre ay tuloy-tuloy ang pagtaas ng level ng tubig sa mga kailugan doon. Kabilang sa mga inabot ng malawakang pagbaha ay ang Nat Pahak at itong lugar diyan sa naturang bansa. Ito isang farm na nag-aalaga ng mga Siamese crocodile na may habang 3 metro. Dahil sa pangambang makalabas sa mga ito o makatakas sa mga ito at makapanakit o makapatay ng mga residente at mga alagang hayop, kinailangan ng patayin ang hanggang sa 125 sa kanila. Gumamit ang mga farm worker ng electrocution para patayin nga ang naturang buwaya at ang mga ito ay nalagaan sa naturang farm sa loob ng 17 taon. Ang mga Siamese crocodile ay kabilang sa mga critically endangered na buwaya sa buong mundo. Ayon sa may-ari ng naturang farm, nauna na siyang humiling sa Thai government ng isang lugar na mapaglilipatan sa mga endangered na buwaya, ngunit hindi umano ito pinagbigyan dahil sa labis na malaki ang mga ito. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, opisyal na pong pumirma sa Golden State Warriors ang Dutch rookie na 7-footer, isa pong power forward, isa pong center position na si Quinton Post. Ito ay may 2-way contract. Kasama nito ang mga 7-footer sa NBA na sina Boban Marjanovic ng Houston Rockets, Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs, Zach Edey ng Memphis Grizzlies at itong si Bol Bol ng Phoenix Suns. Ito hong 24 anyos na si Post ay naghahanda ng makipagbanggaan sa hardcourt sa NBA at irerepresenta ang Golden State Warriors. Si Post ay napabilang na draft ngayong 2024 NBA at 52nd pick. Gayunpaman, inuna siya ng Warriors sa training camp. Nagmula siya sa Mississippi State Bulldogs at sa Boston College Eagle noon pong nakaraang mga taon sa kanyang kolehiyo. Siya po ay may average na 15.1 points per game noong 2022-2023 season at 17.0 points noong 2023-2024. Number 21 ang isusuot po niyang jersey pero hindi pa tiyak kung kailan siya magpapakitang gilas kasama itong sina Stephen Curry at iba pang mga Warriors star. Samantala, sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, nanumpa si First Lady Lisa Araneta Marcos bilang pinakabagong miyembro ng Philippine Constitution Association. Sa seremonya sa Malacanang na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nanumpa si Ginang Marcos sa harap ni Felconsa Chairman at former Chief Justice Renato Puno. Kasabay niyang nag-oath-taking sina former Chief Justice Teresita De Castro at Felconsa Secretary General Michelle Lazaro. Ang Felconsa ay isang non-stock at non-partisan organization na may misyong ipagtanggol, pangalagaan at protektahan ang saligang batas. Mababatid naman na bukod sa pagiging unang ginang, si Lisa Marcos ay isa ring abogado. Meron na lamang ko tayong 6 na minuto bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon.
o 11 minuto bago sumapit ang launang hapon. Kuha tayo ng mga development sa ating po mga provincial station, mga kabombo. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon. Kaugnay po sa epekto, nagpapatuloy pa rin pong epekto nitong panibagong bagyo na pumasok nga po sa Philippine Area of Responsibility. Nakakapekto po ngayon dyan sa may bahagi po ng Batanes. Update tayo mula sa probinsya ho ng Batanes. May mga development po dyan na nakuha ang Bombo Radyo Kawayan. Nagsimula ng magtali ng mga bubong at bahay ang ilang mga residente sa lalawigan ng Batanes bilang paghahanda sa posibleng banta ng bagyong Julian sa kanilang lugar. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay PDRRM Officer Roldan S. Dicul ng Batanes, sinabi niya na umpisa pa lamang ng typhoon season sa bansa ay naglabas na ng direktiba ang pamahalaang panlalawigan ng Batanes na nag-aatas sa mga residente na umpisahan na ang pagtatali sa kanilang mga bahay, lalo na ang mga gawa sa light materials bilang paghahanda sa mga paparating na sakuna. Anya nagpapamahagi sila ng mga tali sa mga residente katuwang ang Office of the Civil Defense OCD at local government units kung saan sila mismo ang tumutulong sa mga residente sa pagtukoy kung aling parte ng kanilang mga bahay ang dapat talian. Bagamat wala pang direktang epekto ang bagyo sa kanilang lugar, ay magsasagawa pa rin sila ng predecessor risk assessment para maihanda ang mga kakailanganin sa pagtugon sa pangangailangan ng mga residente. Sa ngayon ay hindi pa naman sila nagpapatupad ng anumang direktiba kagaya na lamang ng no ceiling policy, ngunit tiniyak niya na patuloy ang monitoring ng kanilang hanay para masiguro ang kaligtasan ng mamamayan. Kailangan malaman natin mga mangingisda na kung kinakailangan ng itaas yung mga bangka para at least safe na po siya. At pangalawa, yung pagbibigay nating impormasyon sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga bahay na gawa sa light materials at kung kinakailangan maglagay ng mga tapangko o window shutters para sa ating mga bintana ay umpisahan na po natin. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mula sa may Batanes area, dako tayo sa may Western Visayas. Ang Philippine National Police dun sa may Region 6 o Western Visayas pumalag doon sa akusasyon ng isang politiko doon sa may bahagi po ng Iloilo. Hinggil po yan sa paglipa na umano ng mga private armed groups. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Nilinaw ng Philippine National Police na walang private armed groups o PAGs sa Western Visayas. Ito ay kasunod ng ipinadalang sulat ni Iloilo 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz kay Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Rasalana na may nagparada umanong mga armadong lalaki sa kanilang bayan na may pahintulot ni Ahoy Iloilo Mayor Jet Rojas at ng pulisya. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Ernest Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na hindi mga private armed groups ang mga armadong lalaki na nakita sa nasabing bayan, kundi mga security guards lang. Ayon kay Solis, tiniyak nila na walang mga private armed groups sa rehiyon. Una dito, sinabi ni Mayor Rojas na paninira lang ginawa ni Board Member Espinosa Diaz na sarili niyang umanong pamangkin. Ngunit ayon naman kay Board Member Espinosa Diaz, ang nais lamang nito ay ipaalala sa mga security agency na ang pagdadala ng armas na hindi sakop sa kanilang jurisdiction ay labag sa batas. Magpapatawag naman ang board member ng pagdinig sa sangguniang panlalawigan kung saan iimbitahan nito ang security agency na nauna ring dumepensa na may paintulot ng pulisya ang kanilang pagdadala ng armas sa publiko. So far dito sa Western Visayas, wala tayong na-identify na private armed group and wala din hong potential private armed group. And patuloy yung intelligence monitoring natin dito sa buong Western Visayas. And if meron po tayong ma-monitor and rest assured na magkakandak po tayo ng police operations against this reported if meron po. Pero sa ngayon po, wala naman po. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Ito namang isang 21 anyos na binatilyo na harap sa kasong homicide at rape matapos ang pagpaslang umano sa nobya nito sa Pangasinan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan.
nahaharap ngayon sa kasong homicide at rape ang 21 anyos sa Binatilyo matapos ang pagpaslang umano sa kanyang sariling nobya sa Lingayen Biwak dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Amor Mio Sormine, ang Acting Chief of Police ng Lingayen Police Station, nahuli ang suspect matapos itong personal na nagtungo sa impilang ng Lingayen PNP kung saan dito na umano napaamin ang suspect sa kanyang nagawa sa nobyang si Evelyn Salting, residente sa bayan ng Anda sa lalawigan ng Pangasinan, na siyang unang napaulat na nawawala dakong alas 7 ng gabi noong Lunes, Setyembre 23. Base sa salaysay ng 7 itinuturing na witnesses sa krimen, nakita pa umano nila na nag-aaway ang dalawa sa gabing iyon, kung saan ayon sa tendera, normal lamang sa magkasintahan kung kaya't pagkatapos itong mabentahan ng tubig ang biktima ay umalis na rin ito sa kinaroroonan upang maglibot at muling magbenta sa ibang bahagi. Ngunit kalaunan, naisipan niyang bumalik sa lugar na kinaroroonan ng dalawa at dito na rin ito nagtaka kung bakit naghuhukay umano ang sospek habang nakahiga naman ang biktima. Witness niya na-witness niya yung pag-aaway ng victim tsaka yung suspect. So aside po doon, yung victim ay naging customer po niya. Bumili yung victim sa kanya ng bottle of water dito sa may parte na ng Baywalk. At naging curious po siya dahil nung bumili siya sa kanya, yung victim, nakita niya yung kung ano yung kasuotan. Tapos ang pangyayari at ngayon ay positibong itinuturo ang sospeka. Lumalabas din umano sa mga kuha ng CCTV na nag-grocery pa umano ang magkasintahan hanggang sa nakita ito dakong alas 8 ng gabi na nagtitext papunta sa bahagi ng Baywalk. Doon na rin umano last na nagkitang buhay ang biktima. Nilinaw naman ni Sormine na sa kabila ng pagkahuli sa itinuturong sospeka ay hindi pa rin ito itinuturing na case closed dahil patuloy pa rin ang pangangalap nila ng impormasyon sa nangyaring insidente. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo Bombo. Oras natin mga kabombo, meron na lamang tayong 5 minutes bago magalauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Dating sports balita, Southeast Asian Games double silver medalist na si Andrew Kim Remolino nag-uwi po ng medalya sa Singapore International Triathlon. May update po dyan ng Star FM Baguio. Nag-uwi na medalya ang Southeast Asian Games double silver medalist na si Andrew Kim Remolino sa Singapore International Triathlon na ginanap sa East Coast Park sa Singapore. Nakuha nito ang silver medal sa NTC Elite Men's category sa oras na 57 minutes 22 seconds. Bronze naman ang kanyang teammate na si Matthew Justin Hermosa sa oras na 57 minutes 25 seconds. Habang nanguna naman ang triathlete ng Indonesia na si Ronald Setiawan sa oras na 57 minutes 9 seconds. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Cebuano triathlete na si Remolino, ibinahagi nito ang kanyang pagkadismaya dahil naging duathlon ng event sa halip na triathlon dahil nagkaproblema umano dahil hindi pumasa sa test ang venue ng swimming. Gayunpaman masaya ito dahil nakakuha pa rin ito ng podium finish. Inamin din ito ng malaking tulong umano ang katatapos na matagumpay at magandang performance nito sa nakalipas na kompetisyon dahil ito rin ay nagsilbing paghahanda niya sa Southeast Asian Games na gaganapin sa susunod na taon sa Thailand. Super happy since yun nga po nakikita na po namin yung parang resulta ng mga trainings po namin ngayon, lalo na ngayon na parang nagpo-push po kami ulit sa run. So nakikita namin nag-i-improve talaga yung time. Yun nga po, kinulang po ng konti during the race. So we might focus on shorter distance and speed works po. So as of now, very happy with the result. Hopefully magtuloy-tuloy until next year pa. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa silver medalist sa NTC Elite Men's category ng Singapore International Triathlon na si Andrew Kim Remolino. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo.
Mga Kabombo-Caster Nation, muli po namin kayong iniimbitahan na maliban po sa News Center Makati, pwede rin po ninyong masubaybayan at matunghayan ng ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong sundan ang ating pong Facebook page. Pwede rin po ang ating TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para po sa dagdag na mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating stasyon sa probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang ating provincial station katulad po ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga Kabombo-Caster Nation, sama-sama tayong madalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombo at Caster Nation, sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kulturan sa dugang mga balita kaga impormasyon driban sa aton sining karon nga palatuntunan. Istoryahan naton ining negosasyon sa tunga nanday Congresswoman Jam Baronda kag Inday Raisa Treñas Chu. Now, una sining impormasyon nga nabaton sang Bombo Radio is that nga mayara sang meeting na tabo but nagdig deeper kita ang pamangkot sinadri sino nag-set, sino patunga, sino nagpatigayon. Kay kagapon ginpayag ni Inday Raisa Treñas Chu nga wala sa iya sang why siya nag-set abi or hindi naghalin sa iyang effort nga magpatigayon sang the so-called negotiation. Sinigi namang adlaw nagpagwa man sang statement diri ang kampo ni Congresswoman Jam Baronda nga nagapahayag nga wala man naghalin sa ilang information. And bangon sini nagpropamangkot pagkikita banwa, no? Tiyang nagpatigayon gid gali ni sang pagsinapol sa aton sini nga mga kabombo, wa isang liwan sandig sa aton sini iyang masaligan nga tiniman-an si Speaker
Ferdinand Martin Romualdez ang nag-request kuno sang meeting ni Congresswoman Jam and Inday Raisa kag subongman Mayor Jerry Treñas through Congressman Jojo Ang. Ti una sini nga natabo banwa gin meet anay ni Congressman Jojo Ang uswag Ilonggo Party List si Inday Raisa kag si Mayor Treñas. Pagkatapos niya meeting sa duwa sa mag-amay, gin-meet niya man si Congresswoman Jam Baronda. Kag sang naghirisugot na nga mag-sapol ang duwa ka kampo, inagwa na kuno iya si Congressman Jojo. Kaya tapos naman ang iya sining obligasyon. Pinaagi iya sa pagpangabay abi ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga makigsapol sa duha kay Congresswoman Jam and Inday Raisa. Nagwaya ko niya dayon niya si Congressman Jojo Ang. Tapos naman iya sining obligasyon nga sa magkitaay ang tatlo. Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Congresswoman Jam and Inday Raisa. Kaga dito na ganibanwa, sandig man sa aton siniyang rako ang impormasyon, mayara sang negosasyon. Ngati ang negosasyon is that patapuson si Congresswoman Jam Baronda sa iya sining termino unopposed. Madalaga na mayor si Inday Raisa Treñas Chiu, unopposed. Amo niyang kaundan sang nasambit sining negosasyon, and then Congresswoman Jam Baronda was given Friday, subong adlaw, para nga mag-decide kung magsugot bala sa nasambit sini karon iyang negosasyon sa aton sining mga kabumbo. We are trying the line ni Pastor Stanley Flores regarding man sa sining statement kay sandig diri iya sa ginpagwa nga pahayag sang kampo ni Congresswoman Jam Baronda ngati nakibot man ini sila katulad man sa kay Inday Raisa Treñas Chiu, nakibot man nga naggagwa kunor nag-leak ining information kay in good faith kuno ang mga detalye sining meeting confidential kun tani. But since nga ang other party nag-confirm nga mayara sang nasambit sini nga pagsinapol, sandig diri kay Pastor Stanley Flores, singa I can confirm that Congresswoman Julian Jam Baronda was asked to meet with the leaders of the ruling coalition including Speaker Martin Romualdez sang hapon sang Martes. Ti kay luyag kuno nga ma-resolve ining nasambit karon iyang pagbungguanay ni Congresswoman Jam, Mayor Jerry Treñas, Inday Raisa Treñas Chiu. Tising niya ang tinutuyo sina diri banwa to bring both parties together for a possible reconciliation. Pero ining nasambit nga meeting, wala pa iya sang final decision. Kay si Congresswoman Jam kuno kinahanglan pa nga magkonsulta sa iya sini nga campaign team kung makapauli na diri siya sa syudad sa nga Iloilo. Pero ang ginpasiguro lamang diri sandigman sa ginpagwa nga statement sa social media is that Congresswoman Jam Baronda remains committed to her plans and loyal to her group. Reading between the lines sa aton sini nga mga kabumbo, ti basi kon matapos lang adlaw sa nga Biyernes, possibilities is that nga sabat si Congresswoman Jam, hatag siya sa iya sining statement sa kay Speaker Martin Romualdez, or basi konti matunon niya man sa aton sini karon niya nga mga kabumbo.
Pero kung lang taon naton banwa daw subong palang kita iya makambal nga damo sa mga palamangkutanon, no? Of all the representative diri sa Iloilo nga Ilonggo, no? Tinga ang House Speaker nagpalapit iya sa kay Congressman Jojoang. Ti kon basahon naton sina banwa, but silingon nga tido nagasalig or masaligan ni House Speaker Romualdez si Congressman Jojoang sa aton sini nga mga kabumbo kag nagagwa man karon nga si Congressman Jojoang true to his words, no? Nga nagahambal nga amigos ang tanan. Ti parang pamangkot si Nadri Banwa sa aton sini karon nga mga kauturan. Ano bala ang mangin desisyon si Nadri sang kampo ni Congresswoman Jam Baronda kay ang aton sini nga information nagikan sa masaligan naton nga tinimanan is that ginahulat ang desisyon ni Congresswoman Jam Baronda. Di daw alang-alang kuno si Pastor but tambalya siya ang pagwa nilang statement amo na to kunong official statement. So sa aton sini nga mga kabombo, no? Why pa iya sang klaro gid kung nagsugot bala si Congresswoman Jam sa the so-called political negotiation diri sa syudad sang Iloilo. What is sure sandig sa ginpagwa nga statement sang kampo sang kongresista nga amo, no? Si Congresswoman Jam Baronda ang nagapabilin nga committed kag loyal sa iya sini nga mga kaupdanan o kung sa iya sini nga grupo. Di mag-amo sina banwa, but silingon sini kung committed siya kag loyal sa iya sini nga grupo, reading between the lines, ti purnada atong negosasyon but silingon sini banwa ya madalagan gid si Congresswoman Jam Baronda may negosasyon man o kunway. Mabunggo gid siya sa mga Treñas kay Inday Raisa Treñas Cho and Mayor Jerry Treñas. Ti padayon pa sa karon iya nga palamangkutanon, although may mga sinyales naman kung sino ang upod ni Congresswoman Jam Baronda. Ang ginatumod naton diriya may sinyales sa pagpakita man sang interes nga liwat nga magdalagan amo si former City Mayor Jeddah Patrick Mabilog. Tibot silingon waay nagsugtanay or hindi iya magpasugot abe ang kampo ni Representative Baronda sa negosasyon nga gindigan ni House Speaker Pantaleon or House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kag mabungguanay gidiya. But silingon clash of titans kon kamigon tapad diri sa bahin sang syudad sang Iloilo kon matabo. Ti bantayan naton ini banwa kay sa pagligad sang mga inadlaw naga-unfold man ang another chapter, no? Sang 2025 midterm elections. Kay sa Lunes, magatakop na ang registration, voters registration, kag pagka-Martes banwa, magasugod man ang filing sang Certificate of Candidacy. Kag ang filing sang Certificate of Candidacy,
Dira pati gayunon sa Robinson's Mall, direwa, sa city proper area. No? Ti dira tanan na makita, mabalaan kung anong plastada kag sistema sinibanwa. Kung sinugin man bala ang mga kopdanan ni Congresswoman Jam Baronda. Pero ang last interview sa kay Congresswoman Baronda is that kumplito man kunong ila siniya nga linyada. Kagin pambalya pa sinigani nga madalagan si former Councilor Labla Baronda hindi kay Vice Mayor kundi konsihal. Sa bahin naman iya sang Team Uswag ti magapabilin, although nga ginahulat na pang official announcement sa ila sininga linyada, ginalagat-lagat naman ang tsimpo kay pagwaon man kuno ini sang Team Uswag. Ti magapabilin sa gyapon siniguro banwa nga ang frontrunner sa Team Uswag sa pagka Lone District Representative si Inday Raisa Treñas Chu. Ang mayor ti mapari-elect kang tapuson man yan ni Mayor Jerry Treñas ang iya sininga termino. Kag ang ila sininga Vice Mayor si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Ti mangkot ka ti nga kumplito bumbutsam kay do nagtiwalag naman to sa ila si Sin Marie Mabilog. I-check naton bala si Bombo Angel Tan kay ginapahayag nga ang final nga listahan sang magabugos sang Team Uswag amo si Attorney Sheila Ulid. Kabaylo sa kay Sin Marie Mabilog. Pero hulaton kuno anay gid nga magpakigsapol si Sin Marie sa kay Mayor Jerry Treñas. Check ta bala ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel sa report ta please come in. Green Path Hagre Bombatsyam ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas na kumpirmado na si Attorney Sheila Ulid ang makuha sang pwesto ni EA Sin Marie Mabilog pananglitan niya mag-decision ni siya nga maghalin sa ilang grupo Bombatsyam. Sa interview sa Bombo Radio, si Councilor Treñas yung pahayag nga ginahitso na nila ang final line-up nga lakip na diri si Mr. Nene de la Llana kag Attorney Sheila Ulid Bombatsyam kag ti madumduman ang binbuslan diri ni Mr. Nene de la Llana ang pwesto ni Mr. Jack Conlo. Suno diri kay Councilor Treñas ang last diri nila nga pag-istoryahan ni Miss Mabilog amo ini ang pag-abot sang iya tiyo nga do casual hi hello lang ni siya Bombatsyam. Pero 2 months ago, nakastoryahan na gid man sila gali ni Miss Mabilog man Bombatsyam sa ilang grupo kung ano mapadalagan gid man ini siya. Pero ang sabat diri ni Councilor Treñas nagaduha-duha man gali si Miss Mabilog sa pagpadalagan niya para diri sa Team Uswag Bombatsyam. Patag niya tuod nga wala pa gid man abisang formal nga pag-istorya halin kay Miss Marie Mabilog confirmation kay Mayor Treñas sa pagprangka abi kagakaupon niya sa kumbaga line-up, mga councilors nga ni kanday Councilor Treñas and the rest, may pagprangka, nga hindi lang ko anay, nga makaiway lang ko anay. So, ginplastar bala Bombatsyam ni Miss Mabilog. Rason niya kisubong, ang matabo diri, wala ton pa nila ang pag-abot ni Miss Mabilog pag-istorya kay Mayor Jerry Treñas sa bilog abi nga line-up kung ano sili ang iya mangin desisyon. Ang isa pagidriga punto sang Konsyal Bombatsyam nga as iya nga basin wala naman siya nakibot kung abi doon mo ning sitwasyon sa subong nga do hindi padayon ang pagpadalagan ni Miss Mabilog bangod man sa pagprangka niya dalasan do medyo may pagduha-duha sa iya nga bahin. Dugang pa sa natungdan ang ilang ginapangkuha sa ilang grupo wala ini sila din pang pilit sa ginbaton gid ini sila kag ginpili isang maayo sang ila man abi nga line up Bombatsyam. Pamatian ta bala ang nanging kabasin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa atong interview. Na balang Mayor Treñas na si Attorney Ulid ang ipulot kay Shino. So ang final line up ang si Nene de la Llana ang isa kag si Attorney Ulid. So mga qualified pa ni sila duwa. Okay. And sir, ano di ang natabo? If you know, sir, ano natabo kay Ma'am Shin naka-formal siya sir nga paglisensya abi sa grupo nga hindi na lang siya magpadalagan, Councilor Treñas sir?
actually yung last na mo na storyahan na ni Shin sang pag-abot ni Mayor Jed, no? So pero ang storyahan na ito naman daw hi hello malang to. Pero ang last time naman na storyahan na hindi sure no kung mapadalagan din man sure hindi. Pero depende na kay Shin kung anong iya decision. Oo. Pero sir, with this one, kay Attorney Sheila, ni sir is, kung maka-decide na gidman or naka-decide na gidman si Ma'am Shin, sir, sure ball na ni ang kay Attorney Olid, sir? Oo, daw sure naman kay Attorney Olid, no? I think last week or 2 weeks ago, nakaturihan na naman sa New York Times na kung gusto niya. So I think nakahatag naman ba si Attorney Olid ang desisyon na naka-final naman sa basis na mapadalagan siya or amo na ipagawa. Pero sir, as inyo nga slate, sir, nakalisensya or nakapabatyag si Ma'am Shin nga malisensya sa Abi or kay Mayor Treñas, sir, nakalisensya siya? Wala pa siya kakastorya kay Mayor Treñas, kay Raisa. So maybe hatagan niya pa nila time basi maabot na si Mayor Treñas next week. So basi makastorya na yung man sila. Oo. Pero sir, mans mag-abot ni do ang gwa diri sir, do give up niya naman lang ining ayang position on the slate abi councilor. So wala man gid ta kabalo no kasi lagi ta kabalo ng decision ni Shin. So pagambal ni Mayor Jed Quezano to ako naman si Shin kung ano din siya ma-decide kung mapatalaga gid man sure hindi. So iyan na decision kung ano iya plano. Okay. Pero ang kaining kay Ma'am Shin, sir, daw kulang na lang formal na lang pag-istorya based on formal nga atubangay gid, sir, pero ang position for Attorney Sheila is nahatag na nga daan, councilor. Oh, I think ma-formalize naman lang na kung anong decision ni Shin. So basi ma'am bali last time storya sila ni Mayor Treñas. So tagantarang time basi next week makastorya na naman sila ni Mayor Treñas. Okay, pero formal nga paglisensya, pagmuno nga mahalin siya sa inyo, sir, tanan nga sa City Council, sa inyo nga slate, sir, wala man siya kastorya, councilor? No, formal na storya, wala gid sila kastorya. May mo, I think daw sa ako man si Shin last time. So man basi wala man sila kastorya na ni Mayor Treñas. Pero nakibot ka, sir, on your end? I think wala man ta nakibot, no? Pero mga 2 months ago pa, ipamangkot na naman si Shin kung ano plano niya. So, actually, dugay naman kami plan kung sino isulod sa slot ni Shin. Okay. Balido by that time, sir, kapamangkot na kung if certain man siya sa gihapon ng padalagan, councilor? Oo, so kay Shin, amon niya, ginbaton man siya naman sa grupo namon. So, kung ginulat lang naman si Shin kung ano iya decision. So, kung ano decision niya, respetuhan man namon. Pero may ara, sir, may mga na-print na, sir, nga mga materials for campaign if ever nga daw may pangalan tani ni Ma'am Shin Mabilog, sir. I think nagalibo ara na sa syudad, no? Pilugan sa syudad sa Iloilo na nakita ta naman ara siya sa grupo, no? Ara man si Jack, ara man si Shin. So ginbaton man siya sa atong grupo, ilan ang desisyon na hindi sila magpadalagan subong or maubot na masaylos sila. Kaya wala naman ginapilit ang mga konsehal pag ang mga plano maging konsehal sa syudad sa iyo na maupod sa atong grupo. Ang Attorney Olid, sir, ano ang nakitaan ninyo so far, sir, sa iya nga abi qualified ini siya to be on your lineup abi sa City Council? Kag ano ang mabulig ni abi, councilor? Si Attorney Olid given abogada. So, damo man na experience na alin man siya sa nagbulig man kay anay na konsehal kay Joshua Alim. So, makilala naman siya actually sa mga barangay kapitan natin. Damo naman nabuligan. So, I think mahapos niya kay Attorney Olid magsulod bilang konsehal kay kilala yan naman mga barangay kapitan natin. So, for me, mahapos siya magpadaog. Siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Miguel Treñas. All right. So kinanglan pa yan nga magpagkikita ni Miss Marie Mabilog sa kay Mayor Jerry Treñas. Pero final na nga si Attorney Sheila Olid amo yang sa linyada sa nga Timuswag.
amo nag-ibang botsyam ang sadya kay final na gani kuno nga si Attorney Ulid diri ang makaput or ma-fill in sang posisyon kuno ni Miss Marie Mabilog, pero wala pa sang formal nga pagprangka pag-istorya nga ti amon abala ang kasada mong botsyam nga di do like legalism siya nga mahalin na siya bala as sa slate nila, pero ti with this one wa ipamantel isang resignation dito gani sa babaw sa may 7th floor sa Halit Abi kay Miss Mabilog, pero the initial information at Momot Sham sa ni admin office dito, mayara sang extended leave form si Miss Mabilog na napasar o ginapasa Abi Momot Sham, rason niya ti until now do qualify or like excuse pa ina siya kay niara siya gali mga papeles na ginapasa Abi para nga ti ma-excuse ina siya sa pag-duty man diri sa bahing sang Iloilo City Hall, Momot Sham. All right. Ini si Bombo Jill, nabay man ako? Dahil lang gin? May nanotisyaran kita. Dugay-dugay. Di mapuno na nga kung sini nga, no? Nga... Green? News feed diri sang Duag Green. Tapos may nakabutang one big fight. Kag sandig sa kung sini nga pag-scroll dire. Kalabanan sa kamo sini nga nagapost daw malapit sa kay Mayor Jerry Treñas kag Inday Raisa Treñas Cho. Ti ano nagapabutsyag bala ini nga napurnada ang negosasyon. Kita ko di gani Bombot Sham ang mga nag-share diri kalabanan ang original post din naglabot na sa 164 nga reactions, samtang ni araw naman 157 nga shares. Bigag gilantaw naton sino ang mga nag-share kalabanan diri mga aragid sa nag-obra City Hall kag mga 157 shares? Oo, Bomacham. Oh. 1 hour ago pa lang ang ginapakita naton subong ano lang na naton gintago lang na ang pangalan dira Bombo Angel, pero ti Palario, no? Palario ila sini nga gina-share, no? One big fight. Tapos approve sign, ti amo gini ang sign ni Mayor, di ba? Tapos green nga heart. Tapos ang background sini is daw yellow green. Batok Iloilo, rice Iloilo. Ti sadya na ini kay babato gid. Ti ano bala butsilingon sini gapabutyagid lamang blang ati ang negosasyon to. Why na to? Pornada na to, Bombo Angel? Kay bato ko naman siya mo kay kung nagambal na okay negosasyon. Wala sang may mabato, makuha lang na ayukay lang na. Do kumbaga laylo lang anay, pero with this one kita mo tagong tagwaman nga statement ni Pastor Stanley Wawacham like a spokesperson ni Congresswoman Jan Baronda indicated dito nga ginako abi nila nga may negosasyon kuno nga natabo yung request ni sa nga isa man ka congressman ining pagtabo ay nga si House Speaker Martin Romualdez, pero dugin tudlo pa nila mitudlo pa to hambal nga dapat confidential kuno ang pag-meet up, pero ang piha ko nga kampo nagpagwa naman ko sa information. Basta like ni ara kina sentence Bombot Sham dito sa statement. Pero with this one ang taon naton dili na medyo makahalawat-hawat ni ang inabit na kung ano man ang natabo dito sa ila pag-meet up kay initial information ta next week pa mabalik si Mayor Jerry Treñas para hitsuhon abi ining mga when it comes sa filing sa certificate of candidacy nila. Kaya duwan ako nakadlaw mo siya maginalantaw nga masubmit sila sa COC mo either October 7 o October 8. Kaya amo gina ko nga mga adlaw, amo na ko nga mga petsa ang di ginalantaw nga swerte para sa pag-file nila sa certificate of candidacy Bomacham. Ano nga pizza to? October 7 kag October 8. City kag utso. Bala mo ti ang utso ni ado eternity ni siya mo. No? Kung nagapati sila sa fungsoy, laban-laban why ni sa may ma-file October 4, tawhay ni. Kaya ang 4 kuno iya sa fungsoy, malas ina. Malat, Bomacham.
Manas ina. Muna siya ti city o kunutso do dradira na. Oo, 7 kag 8 bang matsyam din ang dugi na abati-bati nga pag-file kuno sa certificate of candidacy na istoryahan ta or na istorya ta sila man abig yung mga kilala ta gusto no sila nga plano mag-file pero ang bagila wala pa man kuno sa istorya halin sa babaw wala doon pa nga makaabot ang alkalde kagati pero initially diri ang nabati-bati kag do initial nila nga plano October 7 kag October 8 sadya lang ini bambot siya sa mga supporters nga ti magahulat man kag ano sini ang mga plastada tinogid man bala ang linyada nga ara sa PIAC especially diri kay Congresswoman Jam Baronda kay ang for sure diri nga councilor isa diri si former councilor Love Baronda Pomacham. Pero ti ang gin-confirm ni Congresswoman Jam sa interview siya sa Bumbu Radio. Kompleto na. Si former councilor Love Baronda lang mo. Pero ang balya kompleto na sila. Kompleto na sila. Pero ti isa pa man lang gin-confirm niya. Ang bati ko kan ibong Batsyam diri, kompleto na sila. Tapos doin ang iban diri lupan siya lain ni klase ka mga persona ang basang kilala ko do mga unexpected ni ko no mga persona ang gin ara sa diha sa kampo. Unexpected medyo kwan sila no mga hindi man gid kuno kilala kuno sa kung hindi kilala ti paano na sila karon maka-gather sang boto kay hindi sila kilala di ba kung may eleksyon dapat popular ikaw dapat hindi kilala ikaw hindi mo kuno kilala nga Piedo Bambot Champ pero sa hinimuan ko no basta kilala ko based sa iya nga pagkantaw may mga hinimuan kuno Bambot Champ sa tagsa nila ka mga fields medyo balansayan ano sila nga field reporter ano grass field. Field goal? So na, untayin ta bang Botsam kay ito medyo sadya dire kay nga. Kompleto na gid man, kompleto na gid manaw. Bati ko bang Botsam kompleto na ya. Kompleto na ya. Pa may gin palili si mo ang mga pangalan, may nakita ka to? Wala siya nagkuan halong-halong diya kilala ko bukod siya. Halong-halong grabe nga paghalong man to ilabla. Gamok na ni siya. Kompleto na pero isa pa lang na confirm. Di ba siya ratong ngalan sang kilala mo? Balik ito ba yung kilala mo? Basi ko na rato kilala ang ngalan sang kilala mo, Jel? Upod lang ang kilala ko bukod siya. May taga muyong siya do ko taga silent ako na siya. Silent listener. Silent ba? Silent listener pa gen. Purti, no? Kaya mo na ang muna sadya pag itumbot sa mga ang istorya pag idabidiri sa filing sa certificate of candidacy. Nga, bantayan na ilang ni. Sino ang mapuli-ulihi abi file sang COC. Kay kung may makitaan sila sa line up abi nga do medyo una to file lang isa yung may backup plan pa kay balaan mo ang informasyon ko nga nabaton speaking sang bantayanay ang akon sining informasyon nga nabaton before pa man isang negosasyon amo niya na nga uyatan kung gini sang hugot kag way ko binuyan ang informasyon ko nga nabaton Bumbu Angel. Kabalo ka, sandig sa akon sinimasaligan nga tinimanan, eksakto ina, husto inang ginapayag mo, nga mabantayanay sanda. Mabantayanay ginman sila, kay kung balik-balikan naton banwa, sa pag-abot ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog diri sa syudad sang Iloilo, nagsaka sa City Hall. Di bala makapilaya kabes nga ginhambal nga hindi kuya magkontra or wala kitaya sang may ginawayan or awayan Mayor Jerry Triñas. Di ba? Gina-paraphrase ko lang, not the exact nga ginhambal ni former Mayor, but I'm just paraphrasing. Pero amo sinang thought. Nga doon, hindi siya kuno niya magkontra, hindi siya mag-away, or hindi siya gusto nga may awayan. Sila ni former Mayor Jed and Mayor Jerry. So ang matabo amo sini. Suno sa akon sini nga masaligan nga tinimanan kon bantayanay
ang aton sini nga pagaistoryahan, ang matabo sina diri kuno iya banwa, no? Since nga hindi gusto ni Mayor Jerry Triñas nga mag-away sila ni former City Mayor Jan Patrick Mabilog, mag-away sila ni Mayor Jerry. Therefore, kung anong dalaganan ni Mayor Jerry, hindi kuno iya magbunggo dira si former City Mayor Jan Patrick Mabilog. Ti anong matabo? Granting for the sake of discussion, no? Kung mag-upod gid man si Congresswoman Jam and former Mayor Jed, may possible switching. Kung ang kilala ko pa mo ginangambalya, possible switching na dirinoy. Oh. Aba, siling ko, aba. Siling niya, kung ano ang dalaga ni Raisa Triñas Chu, amo na ang dalaganan man ni former City Mayor Jed. Kagang mabungguan na iya sa kung ano man nga posisyon, ang dalaganan ni Mayor Jerry Triñas, amo kuno si Congresswoman Jam Baronda. Inaiya sandig sa nagplastar sa sang sining the so-called possible switching. Kay tiyang punto sinadira ni Mayor Jerry ni former City Mayor Jan Patrick Mabilog kag sang nagsugid sa kon siling anoy kabalo ka. Hindi iya magkontra si former Mayor Jed sa kay Mayor JPT. Pero makontra siya sa bata ni Mayor Jed. Kay after all, Raisa ni Mayor Jerry, Raisa is not Jerry Triñas. Pero Raisa is Raisa Triñas Chu. Oh, tido mo sina kuno. Tiyang sabat ko gani isa nagsugid sa kon. Siling ko ba si kon mapulaw kita sinisapit sa utso kon maghinulatanay. Jel? Di mo mo siya mam nagkaroon ta sa may City Comelec office. Kiti pagkabalo ko hasta lang na 5 p.m. ang filing sa Certificate of Candidacy. Kumbaga office hours bala sa City Comelec. Pero with this one, takwan ano yan matabo, 3 sila. Kung maglampas ni 5:01, i-cater pa sila sa City Comelec. Kung dapat early before amo na ang plastada nga dapat ikaw na bombocham ipag-file abi. Pero with this one, kung amo na yung punto ko yung isa, kung sigurado ka sa linyada mo, kung balaan mo nga abi maayo ang track record, maayo ang karisma sa tao. Kung baga may checklist bombocham, kung ano pa na nga na line up, kung diin mo na ibutang, kung ano ang initial yung mga plano, kung amo kung amo na nga level ang pagpati mo nga makasarag niya siya, bisan mag-October 1 pa na bumbotsyam nga ma-fire ka sang COC, kumpiyansa ka, bumbotsyam. Ate why po now? Kaya mo na, bantayan talo sila yung mga plastada man sa bahay sa City Comelec office, kahit isubong nga hapon bumbotsyam, yara sila nga ipatawag na press conference na nagkam sa preparation man api kag i-check yaron ta ano sini ang status na sang reactivation sang voters registration ni former Mayor Jad Patrick Mabilog Bombatsa. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan sa imo sini iya nga follow-up report. So, sa nasiling na gani naton, sa aton siling nga notisyaran, tilaban-laban, why na to na dayon ang purnada, sandigman, sa mga nakita naton nga mga ginashare nga post, or ginshare nga post, sa pila ka mga opisyal man, kag mga supporters ni City Mayor Jerry Triñas, kag ni Inday Raisa Triñas Chu. One big fight, approve, green nga heart, Bato Iloilo, Rice Iloilo. Ti isang mga nagliligad sinibanwa, ang kampo ni Congresswoman Jam Baronda, may mga ginpakita man dito siniiyang nga daw mga gestures or signs nga ang amo sini gugma tapos
ang iyan ni former Mayor John Patrick Mabilog daw stop, daw palad nga gahumlad na mo na kag may emos niyo. Oh. But silingon bala nga dayon na ang Clash of Titans diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo kag adtong the so-called political negotiation nga ginpatawag ni FMR or Speaker Ferdinand Martin Romualdez bangod sa iya sining salig sa kay Congressman Jojo Ang magpatigayon sa pagsapol sining iya sining mga kopdanan man diri sa syudad sang Iloilo. Oh. Tiwai na to sang ano gali? Kumbaga pa why na to sang pakantuan. Oh. Kay mabunggo anay gid, no? Mabunggo anay gid sa ton sinikaron nga mga kabombo. 40 or 39 minutos na ang nakaligad sa takna siningalaw na driman sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa, ang Iloilo Police Provincial Office nagpathag nga wala sang dapat ikangawa ang mga taga-ahoy kangot sa ginaligar nga armado sininga grupo nga nagalibot sa Banwa. Lakip na sina diri karon Committee on Public Utilities pabor kung magsulod sa joint venture agreement ang More Power kagang Ileco apang kun ina Banwa kung magsugot man kunong electric cooperative kag kung mag-agi sa legal sininga proseso. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa Sininga Weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market.
Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita, kaga impormasyon. Ang Iloilo Police Office nagpatag wala sang dapat ikangawa ang mga taga-ahoy kangot sa ginaligar mga armado sining nga grupong nagalibot sa banwa. Okay, kumadumduman nyo pati amuning nagpakigbahin to sa parada sang nagligad sining fiesta ti do nagalabot kini or nangin concern ini sa mga pumuluyo kag ginpagi man sa kay board member Carol Espinosa Diaz. Nga may mga kasubong sini, and then tinagsulat si board member Carol Diaz. But sa interview kagina siya sa Bomboanay Big Time, wala pa siya nakabaton sang sabat nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Kung anong nasambit sini nga lihok karon may kantanan sa ginapayag sini mga armado nga tawo kag diri man gani makita sa nasambit sini nga mga laragway nga ini sila mga Blue Guards kag amo maning explanation ni Ahoy Mayor Jet Rojas nga mga Blue Guards niya kag lisensyado ini sila kag nagagi ini sa security agency. Pero ang punto sini ni board member Carol Diaz sa inyo ti kung gwardyana, di ba, may aralan na yan sa specific area nga gina-cover sila. Why sila yan nagalibot? Kaya mo nang gusto kung tani nga makaklaruan man sa board member. Sila pero kung mga security guards na sila, di dapat ipakita nilang ila sila mga nameplate, nila pagtabunan ng ila sila nga mga itsura. Ba't bangod kuno iya sang yabok, kag ti may vest nga ginasulob ining mga Blue Guards. That is why nga hindi kuno kita nila sila nga mga nameplate. Tindiri kita sa bahin sa ngaton sa kapulisan, anong statement diri sa IPPO? Iway kuno sang dapat kangawan? Check ta si Bombohana Andasahan sa report, please come in. Nagpaatag ang Iloilo Police Provincial Office nga wala dapat sang ikahangawa ang mga pumuluyo sa ngahoy bangod sa ining nga ginaaligara nga mga armado nga grupo nga nagalibot sa amo nga Banwa Bombochama. Ini man ka ang tanan sa ginpadala nga letter ni board member Carol Espinosa Diaz sa opisina sa Iloilo Police Provincial Office, specifically naka-address kay Police Colonel Bayani Razalan, ang provincial director. Ining letter ni board member Diaz nagaunod nga may armado nga grupo ang nagalibot sa Banwa sa ngahoy kag ginakahangawaan sa mga pumuluyo. Aton man diri na labot ang bahin sa Iloilo Police Provincial Office sa pinaagi kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Iya ginapahayag nga upon receiving sang letter gilayon nga nag-order si Provincial Director Bayani Razalan nga i-validate dayon kag until now ongoing ang investigation. But on the other hand, from Chief of Police sang Ahoy kay Police Captain Limbungan, based on initial info man kag tibira man ang nakuha nga mga investigasyon sa ina nga concern ni board member Diaz ang mga armed group natin sa na-mention kagina nga mga private security o kon mga Blue Guards nga ginhire sa local government unit sang Ahoy agod mag-secure sang offices nga naka-station sa Ahoyville. Ining Ahoyville Bombochama ang area kung sa diin ang food festival sa Tambubo o kung food festival for Tambubo Festival ang long month celebration man kag ang purpose ining mga gin-hire nga mga security amo ang magbantay kag mag-secure sa mga offices nga malapit man dira sa may Ahoyville kung sa diin may mga opisina dira sang mga local government unit man kag mismo office sang Commission on Elections. Diri man nga ti ang ining security nga mga Blue Guards nga ini Bombochama agod man mag-in charge magbantay kag pakaayo na lang nga mag-hire sang LGU sang ining private security
Kag on the other hand naman, ang Ahoy MPS maka-focus sa iba naman iyang public security. Kag diri man again secure man diri kung malisensyado balang ilang mga mismo nga ining mga Blue Guard security may ara man sa pag-check nila ang armas kag dokumentado man ang ining mga armas nila. Kag for initial info man good for 1 month and initial for Tambubo Festival gid lamang ang ining gin-hired nga security Blue Guards man iya Bombotcham. Kag diri man nga ti ang all of this according sa Chief of Police nga ginatuhoy ni Board Member Diaz Espinosa nga si Police Captain Limbungan nga sa pathagman niya mismo kay Police Colonel Bayani Razalan nga ti intention lamang sa ining Tambubo Festival ang ining mga security. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police Major Rolando Aranio. Nakamaton sang sulat no ang aton sila provincial director siguro sang gintalikdan day ning mga semana with regard dira sa information nga accordingly may mga ara nga mga armado nga mga tao sa banwa sang Ahoy no tuloy ginpadala ini sang aton dira nga halang doon nga board member no sa Quinto Distrito si board member Carol Espinosa which is according sa iya siningano dira is may mga armado no nga mga persona nga nakita dira sa banwa sang Ahoy. Kag nagimando man no sa aton Nagtulino sa aton provincial director nga i-validate ini dayon no. So kag subong ongoing ang validation nga ginapatayon sa Iloilo Police Provincial Office. But on the other hand no may din basis ni sa information man nga ginpalabot sini sang aton dira nga si Police Bumbuhana sa banwa sang Ahoy. Particularly no ni Police Captain Randy Limbungan based sa nga initial information nga ginpalabot sa aton ang aton dira nga mga orang information dira no nga na according sa ano is may ara sa mga armado nga tao is mga ina no mga ano tawag no mga security mga katapo ini sa mga private security naging hire no sa naton sining ano no nga local government unit sa Ahoy no para nga mag-secure sa ila dira nga mga ano mga office nga naka-station no sa may Ahoyville which nga ang Ahoyville ngayon amo man ina ang area kung sa diin ara nila ginbutang dira ang ila sining food festival no in line sa ila sining ano nga Tambubo Festival no ginhiwat which is a long month celebration ini. Kag ang purpose nga ara dira ang mga security guard is para nga magbantay no i-secure nila ang mga opisina kay may mga opisina dira nga butang under sa local government unit ng mga ila sini nga mga office at the same time do ara man dira ka ang opisina located sa naton sini nga COMELEC no. So kay considering nga tinag-expectar nila nga damo sini isang tawo nga magadugok nila. So para nga may ara nga in charge nga magbantay kay kung hindi pagbantayan according sa ila is dako posibilidad basi kung makitaan sinisang kawatan nga wala siyang nagabantay posible nga sudlon no kaang mga opisina dira. So para nga maibita rin na dahil pakamayo sang local government unit to hire no sang private security. Kasi ang inakabagay is para nga maka-focus ang aton sining kapulisan naman especially di Ahoy PNP to secure sang mga event especially dira nga ginapatigayon sila nga food festival. So in Diripay Manila no actually coordinated man ini ang pag-deploy dira sang gwardiya sa Ahoy Municipal Police Station. Kag in Diripay Manila kung may mga nagakaygo sa mga dokumento especially ang lisensya no. So may mga license man ini ang mga gin-deploy dira nga mga security guards
the same time ang ila sa mga armas may mga dokumento man. So kaya according sa nini is no good for one month lang ini or during the duration sang ila Tambobo Festival. So sila nila ang anuhan ni board member, sir, ang imong security nga ginhaay pero wala siguro sang mga bala na nasalaan do man, sir. Hindi lang gid ako kung gid ang nangin dira ka ni board member, no. But according sa ato nga hipi, among ina ang ginatuhoy ni ni board member Espinosa nga ginambal nga mga armado nga mga tao. So bali all in all daw wala man sang ika-alarma gid ang ahoy ang kabilugan man nga banwa sang ahoy, but to be sure under investigation, sir, nga kung gid man may picture nga gid kita si board member, sir. Actually wala ako makakita sang picture nga dugin ni board member Carol. Yes, Bombo Cham, na batian diri si Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, kag dugang man diri gali Bombo Cham sa regarding sa concern kag ginaman sa during bombohan ay big time ni board member Espinosa Diaz sa ining kung nakabato na siya sang letter from IPPO kung ano diri ang response o kung response letter sang IPPO by next week. Makapasa naman kuno ang ining IPPO sa office ni board member Carol Espinosa Diaz nga hitsuhon na ang ining concern niya sa ining mga security nga mga blue guards nga tuhoy man niya Bombo Cham sa Banwasang Ahoy. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. Ang oras diri sa Bombo Radio, 59 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Tikon mga blue guards, man sila ba mga high-powered nga mga firearm ni mga shotgun ini no? Sa aton sining mga kabumbo. Magamo na gid man dira sa may sa Banwasang Ahoy Iloilo do malinong man gani nga banway na. Sa aton sinimatag palamati iti kinahanglan gid balang mayara sa mga blue guards sila nga nagauribay sang amusin ka mga lagba nga mga armas. Kagati kun blue guards gid man ini sandig man sa pagkonfirmar sang security agency kag sandig man sa pagpatpat diri sang Iloilo Police Provincial Office. Eksakto balang ila sining assignment nga pwede sila makalibot dira sa Banwasang Ahoy or may certain area or perimeter lang sila iyang checkeron kag bantayan. Sa aton sinikaron iyang mga kabumbo ini banwa sa gyapon kabahin sang politika man hindi man malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga si board member Carol Espinosa Diaz sa mga papili bilang alkalde dira sa may Banwasang Ahoy. Base kon amo man sini Banwa ang isa sa mga hulag dira iya sang kampo man ni Mayor Jet Rojas. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Hindi man ni magliliwan ang mga ruwas kag mga Espinosa dira sa Banwasang Ahoy. Naibaluan man na naton sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Pero kung sa ngalan sang pagpasiguro sang kalinong kag katawhay, mas mayo paguro nga tagsa-tagsa ka kampo makahibalo nga may mga blue guards nga nagalibot nira agud nga mag-secure man sang month long nga celebration sa ila sini nga festival dira sa Banwa iya sang Ahoy Iloilo. Ang iba naton nga mga balita kag impormasyon daw lang alang naging nga matalakay pa naton diri sa pagpangalagan to subong adlaw itugyan naton ina sa iban sa Manu sa Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine.
Isimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga sa kahapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa Sininga Weekend, never miss the chance nga mangin kabahin sa isa ka-exciting nga musical exhibition. Kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets, ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords, hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido
o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang close. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine again, nagapanumbalik para sa inyo sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. It's the 27th of September, 2024, last Friday, para sa sininga bulan sang Setyembre. Next nga Friday, Oktubre na. Hala, bilis-bilis ng panahon. Anyway, I hope everyone is doing okay. Amo ginapermi, no? Ako niya gina-wish sa aton tanan-tanan, even if it's not okay, okay lang. To feel not okay, no? But sa gihapon, makatibawas, no? Kag para siguro nga mas manami pagidang feeling, whatever it is that you're going through, pwede ma-share. Padigid, no? Share ang inyong ginaagyan diri sa kahapon lamang program. You can write your stories and share with us through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kaupo ninyo si Tita Regine, of course, this afternoon. Check ta ang ato nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
O kita mo lang gid o sa linya sang 8 na kita sa aton nga countdown. 89 days before Christmas. Getting exciting. Oo syempre gid. Sige, rin ang ato nga bahanon para sa inyo tanan sa welcome you diri sa KLP mga kabombo from Kimberly De Leon. Beautiful song. No batteries required. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare.
And I guess that's what separates humans from non-living things. Diba? Humans have feelings, humans have heart. Ang mga machine, they cannot feel anything. Although subong mayroon naman, no? Robot like the person agad. But anyway, no batteries required by Kimberly De Leon. Good afternoon again sa inyo mga kabombo. And ready na kita. Pwede ko lang makayo. Dali lang good. Akong monitor. Sige. Para nga all set na kita. Alright? So again, sa tanan dira nga nag-join sa aton. Salamat gid. Maayong hapon. Pwede nga makasulat-sulat sa inyong mga istorya. Samtang nga nagapamati. Sa kay Priscilla dira nga nagpabalo diri no nga ba wala pagid natapos ang nga inog-share kay do ka busy gid. Sige okay lang na. Find time para nga ma-finish mo ang imong story and immediately email mo lang. Okay? I hope you're doing good dira Priscilla. And ari na kita sa atong first story. This is from Rita. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, sa tanan nga katapo sa Bombo Radyo. Tawag lang ako kay Rita. Isa nakatigulang pa sa senior citizen. Abaw Inday, sa dalayon ko nga pamati sa imo nga pangagda sang amon pagsulat. Naisipan ko nga handurawon ang masubo ko nga inagihan sa akon kabuhi. Ambot, hindi ko na madumduman kung napadala ko ni ini sa imo kay nagakalipat na ako. Kung kaisa ginakalipatan ko ang akon ngalan, uy hala. So Inday, basi matakan ka basa sa sining malawig ko nga kasaysayan. Halos duwa ka semana ang panumdum ko sinitanan. Sadto, ang ako na may 6 ka ektarya nga punong sa ahoy. Kay may asyenda man siya nga ginaarkilahan dito sa Manapla, Negros Occidental. Apang, umabot ng ikaduha nga inaway sang pangkalibutanon, mga Hapon. Ang punong kuno sang akon amay may parte nga wala tubi, gani ginpatawag ang akon amay nga kun pwede nga himuon nga headquarters sa mga soldado ang bakante nga lugar. Kayang amon amay isa man ka abogado, gani gintanyagan siya sang posisyon nga general. Gani ginbaton sang akon amay kay para man sa aton pinalangga nga nasyon. Kag sa asyenda didto nagaestar ang Iloy kag mga utod, kag ang akon Iloy, didto man, kag panalagsa, nagakadto man didto ang akon amay, gani nagbusong ang akon nga Iloy. Masandukot na gid ang gera, 1942. Ginbata ako sa akon Iloy. Nagsulod ang mga Hapon sa asyenda. Ti grabe ang inaway sang aton mga soldado, kag madamo ang napatay sa mga Hapon. Gani nagambal sila nga mabalik liwat sa asyenda. May sapa nga puno sa madamol nga water lilies, gani ang ginhimo sa mga soldado, ilagin pang tago ang mga bata, mga tigulang, pati ang akon Iloy nga duha pa lang kaadlaw nga nagbata sa akon. Ila man gintago sa idalom sa madamol nga water lilies. Ang paklang sang kapayas ang ila ginhimo nga ginhawaan. Bale, 2 ka oras ang away sa mga soldado sa Hapon, kag napiyerde ang Hapon, kag ginpatakas na ang ara sa tubig. Pero, pagkagabi, ang akon Iloy, masyado kataas ang yahilanat, kag nagakurog siya. Kay wala sang doktor, ila lang ginahampulan sa mga dahon-dahon, pero nagalala na gid ang iya ginabatsyag. Gani, gusto niya makita ang akon amay. Gani ang utod sa ako namay nga si Pedro. Para mapahibalo niya ang ako namay, ang ginhimo niya, nagpakuno-kuno siya nga nagalibod sa mga utan kag prutas para makalikaw siya sa Hapon. Tub-tub nakaabot siya dito sa headquarters. Pag-abot niya dito, nangabay siya sa gwardya kung pwede niya makita ang general. Ganigin pamangkot siya sa gwardya kung sino siya.
Ako si Pedro, nga utod niya. Gani, tinawag sang gwardya si Papa. Sir, may bisita ka, si Pedro, utod mo kuno siya. Gani nagwang ako na may. O Pedro, anong balita? Manong, si Inday nagbata, babae. Pero, ginsulong sang hapon ang mga soldado dito sa asyenda. Ti, ginpangtago ang mga bata, tigulang. Kag si Inday nga duwa palang kaadlaw nga nagbata, ila man gintago sa sapa. Kag ang bata, amon ginputos sa lampin. Ginbutangan beberon ng iyababa, kag ginsulod namon sa kahon. Upod sa amon nga nanago sa katubuhan. Pero sang natapos ang inaway, sa pagkagabi, naglain si Inday. Kagusto kaniya makita, gani naghimulat gid ako nga makadtuan ka diri. Sige Pedro, sulod ni Anay. Ang ako namay, ginsugiran niya ang ila doktor sang problema niya. Sir, kadtuan naton, total may pump boat kita dito sa pantalan, iupod naton ang napulo ka soldado, kag magdala sa napulo ka sako nga bugas, kag dira naton isulod ang aton armas, kag magpakuno-kuno nga nagapamunit. Tubtob makaabot kita sa pantalan sang Manapla, pakadto sa asyenda sang akon amay. Sang ila pagabot, ginhakos ang ako ni Loy, ang akon amay, nagahilibion nga nagahaksanay sila nga duha. Kag naghambal ang akon iloy, mahal, kung anong matabo sa akon, dalha ang aton anak kundiin ka. Inday, hindi ka maghambal sina. Pero siling sang doktor, Sir, kinahanglan ko na siya nga doktoran, kay 3 lang kaadlaw kita diri. Kag samtang nga gina-check up sang doktor ang akon iloy, ako kuno ang ginkugos sang akon amay, apang naghambal ang doktor, Sir, malala na gid siya, nagahubag ang iya matris. Anong mahimo ta? Wala sang hospital nga dapat naton dalhan sa iya. Kagin painom lang siya sang bulong. Apang sa malain nga palad, wala makaabot sang 3 kaadlaw, napatay ang akong iloy. Dako nga kalisod sang amon pamilya, kay hindi mahatagan sa maayo nga lubong ang akong iloy tungod sang gera. Gani, sa tunga lang sang katubuhan siya ginlubong. Nagahilibion ang ako namay. Inday, patawara ako nga hindi kita mapalubong sa husto nga lugar. Pero kung matapos ini nga gamo, halinon ko ikaw. Gani sa pagbalik nila sa headquarters, gindala ako sa ako namay, kag sa ila klinik ako ginbutang, pero nabalaka ang ako namay, nga kung pananglit surungon sa mga hapon sila, paano ako? Gani na dumduman niya ang iya utod, nga dito nag-estar sa putotan. Kag nagsugo siya sa soldado, nga sugato ng iya utod. Kag salamat, kay nadala nila ang utod ni Papa. Kumusta Magdaleno? May anak na bala ka mo sa imo asawa? Wala manong, kay baog ang akon asawa. Ti, gusto ninyo nga may bata? Kay may ihatag ako sa imo. Akon anak, pero napatay ang iloy. Ti mabudlay sa akon, tungod sining akon katungdanan bilang soldado. Ay, hoo manong, malipay gid sini ang akon asawa. Pero, inyo bilangon ha, nga inyo anak, kay hindi ko man mahibalaan ang akong kabuhi, tungod sining gamo. Tungod sining sitwasyon, kay mabudlay ang salakyan, ibutang nato ng bata sa tubig, para imo matuwang-tuwang. Or sa tabig, no? Kagang isa ka tabig ang mga gamit sang bata. Kag pananglit, kung ano kadugay ang inyo paglakaton, tagaan ko ikaw kwarta. Kag pananglit ka po yun ka, o magabihan ka, mangita ka sang sarang mo madayunan. Kag naglakat kami, bale, 2 kaadlaw, bago kami makaabot sa ilabalay. Sang amon pagsampot, gintawag niya ang iasawa. Tanawa ako na no ining akon dala. Aba, ano ini? Bata man. Sino ni bata? Ah, napulot ko ini sa alagyan. Siguro nabayaan nila sa nagpalagyo sila sa hapon. Magdaleno, sugiri ako sang husto. Ate, hoo. Amo ni ang ginpatawag ni Manong sa akon. Iya anak, pero napatay ang iloy.
Tungod sa iya katungdanan sa mga soldado, hindi niya maatipan ang bata. Ahay, kaluoy man, ti ato na ini. Palangga gid nila ako, nga halos hindi ako mapalapitan sang langaw kag lamo. Ay ho galinda, Regine, ang tanan ko nga ginaistorya diri, ginsugid man ini ni mama sa akon. Kay mama kag tatay ang tawag ko sa ila. Si tatay may 3 ka hektarya nga talamnan sang humay, kag may matinaw nga sapa. Permi ako ni tatay ginapaliguan didto, kag ginatudloan sang langoy. Sa nagding-edad na ako sang 7 ka tuig, ila ako ginpaeskwela. Ginadulong ako ni tatay, kag iya ako ginahulat, hasta matapos ang klase. Pero isa ka adlaw, ginsugo ako sa amon maestra nga magabuy sa basura, upod ko ang classmate ko nga lalaki. Sa amon pagpauli, hambal ni tatay, nene, hindi ako gusto nga magupod-upod ka sa mga lalaki. Kaina, nakita ko nga may lalaki ka nga upod. Tatay, siling ko, classmate ko to, ginsugo kami ni ma magaboy basura. Basta, hindi ako gusto, sunda lang ang hambal ko. Oo, tatay. Kag isa ka adlaw nga wala ako klase, ginhagad ako ni tatay nga maligo sa sapa. Ubaha ang tanan mo nga ginasoksok, kay tudluan ko ikaw langoy. Tigin uba ko man, pati underwear ko. Iya ako ginapalutaw sa tubig, kag iya ginahalok-halukan ang bilog ko nga lawas. Kag siling niya, nene, kung may dugo na gani nga magwa diri sa imo blank, sugiran mo ako ha? Nga tatay, kay tibasin na pilas ka, agud akon mabulong. Kag sang amon pagpauli, namangkot ako kay mama. Ma, kung may dugo nga magwa sa akon, may pilas bala sa sulod? Naahaw. Mangkot niya. Ayambal ni tatay, kung may dugo, sugiran ko siya para mabulong niya. Nga mama, mapatay ako? Hindi lahog lang na ni tatay mo. Pero kung diin ka ni tatay mo dalhon, hindi ka magupod ha, kung wala ako. Siling ko, oo ma. Pero isa ka adlaw nga tiyenda sa Banwas ang Putotan, nagapanindahan kami tingob sang tananamon nga kinahanglanon sa uma. Hambal ni tatay kay mama, ikaw anay ang maninda, kay malain ang pamatsyag ko. Bakli dayon ako bulong. Hambal ni mama, oo, dalon ko lang si nene. Hindi, kay wala ako suguon di, kay kabugat gid sa pamatsyag ko. Ti, wala mahimo si mama, pero antes maglakat si mama, naghapit siya sa balay sang ila kumpare. Pare, hambal niya, ambot kunusto ining akong duda, sa kay pari mo, dolain ang iyahandom sa bata. Aba mare, nablos niya si nene. Kagang bata, ang dumdum niya, kamugid ang ginikanan. Gani pare, subong maninda ako. Palihog abi, kadto ka sa balay, dalhi siya tuba kuno abi. Di mainuman ka mo, hindi ka maghalin, hasta ako makabalik, ha? Oo mare. Tama-tama, damo ako tuba subong, kag may inasal ako nga pantat. Gani, dali-dali siya naghimos, samtang si tatay, tinawag niya ako. Nene, hiluta gani ako, kaginkaduan ko siya sa kwarto. Wala siya bayo, pati dilargo, kaginhilot ko ang iya ulo. Sige, bilog ko nga lawas. Tisa natapos ko hilot ang iya ulo, inuyatan niya ang kamot ko, kagintungtong sa iya kinatawo. Ina naman ang hiluta. Kagmay nanawag. Pare, may dala ako diri nga tuba, kag inasal nga pantat. Dali-dali siya nga nag-ilis, Inday Regine. Ay pare, saka din eh. Ni magtigang ka na, bar pag-abot ni mama mo, sudan na lang ang lutuon ta. Kag nag-inuman sila, hasta nakaabot si mama. Ay pare, ari kagali. Oo, mari, nagapanumsuman lang kami. Kag isa ka adlaw, naglakat si tatay para bisitahan ng iya uma. Gabi na siya kapauli, kag hubog. Pinukaw niya ako. Nene, nga wala tayo limnan, way ka nagsagob, hindi mo ako pagpaimnon. Siling ko tatay, puno na ang aton banga. Ambal niya, ano nga puno?
Kag binutong niya ako sa buhok. Dali, tanawa kon puno. Hala, sag-ub to. Pero siling ko, tatay, madulom na. Madulom? Gusto mo matupa ining paha ko sa imo? Gani, bisan nahadlok ako, pilit ako nga naglakat. Bit-bit ang amon sa laguban. Pag abot ko sa bubon, dayon ko panimba, pero nakibot ako sang may naghakos sa akon, kag iyagin panggisi ang akon bayo. Pero may naglampos sa iya. Si Mama Gali, nga ginsundan kami. Nagpukutay sila. Dali-dali ako nagdalagan balik sa balay, kag nanirado sa amon kwarto. Dugay-dugay nag-abot sila nga nagasabtanay. Hambal ni Mama, manog ka. Kaugalingon mo nga dugo, suyupon mo, bastos. Ano hindi ka maghipos? Ari ang imo. Kag sinumbag ni tatay si Mama sa sulok-sulok, kag nalipong si Mama. Dali-dali siya nga nagsaka sa balay. Nini, gwa diri, kung hindi ka gusto masakit. Di wala ako mahimo, nagwa ako, kag iya ako gindakop, kag higdan ang akon kamot kag tiil, kag iya ginpanghimos ang amon bayo, ginsulod sa sako, kag gindala sa dalom, ginkarga sa karosa, kag gintakod ang amon karabaw. Binalikan niya ako, hinakwat, kag kinarga sa karosa, ginhigtan nga daw baboy. Sang amon pag-agi lapit sa balay sang ila kumpare, nagsinggit ako, Tatay Juan, kadto si Mama, basi mapatay. Ginsaway niya ako, hipos. Gusto mo ikaw una ko nga patsyon? Nagahilibion ako, tubtub na kaabot kami sa banwa. Nene, pamati. Hindi ako gusto nga maghambal ka bisan ano. Nakita mo ining punyal ko, ido-do ko ini sa imo. Iya binaligya ang amon karabaw, dala ang karosa, kag nagbantay siya sa masakyan, pakadto sa Lambunaw. Sang amon pag-abot sa Lambunaw, may ginsakaan siya nga balay, kag nagtagbalay, kag may nagbukas ang puwertahan. Aba, Tatay Nino, kumusta? Sulod, din si Inday. Ah, si nanay, dito sila ni tatay sa duta namon, sa Barrio Tampukaw. Kapitan del Barrio si nanay dito. Ati makadto kami dito, antes ako magbisita kay lola ninyo, dito sa Negros. Tay, malayo ato, bali 10 kilometros. Kung hindi Domingo, wala sang salakyan nga nagakadto dito. Sige lang, anad kami sang laktanay. Kag subong, makadto kami dito. Magabihan ka mo sa dalan. Okay lang, masanag man ang bulan. Di ko na mo, kaon ka mo anay, kag putsan ko ka mo sa inyong makaon karon sa gabi. Kag naglakat kami, halos tunga-tunga pa lang ang amon lakat. Kapoy na gid ako. Samtang nagalakat kami sa alagyan, nga ara sa tunga sang katubuhan. May nakita ako nga malapad nga bato. Siling ko sa tatay ko, Tay, mapauway kita anay di kang magkaon. Gani, amo ini ang amang ginhimo. Samtang nagakaon kami, nakabatsyag ako sang katuyo. Gani naghigda ako, kag natulugan ako. Why ako kahibalo kung ano kalawig ang akong tulog? Sang may nabatian ako, nga may iban nga tawo ang nagahambal. Pare, nag-ano ka mo diri sa sininga kagabihon? Kag inaano mo ang bata? Sabat niya, anak ko siya, nangihi siya, gani islan ko ang iya nga panty. Pero din ka mo mapauli. Halin kami sa putotan, mabisita kami sa akon utod sa Tampukaw kay Maria, kag iyabana nga si Osting. Abaw, malayo pa ato, kag delikado diri, kay may mga hook nga nagalagaw. Gani, mga armies kami nga nagabantay. Kung lakton lang ninyo, kapuyon ining imo anak, mayo pa, idulong namon kamo, kay kilala kami ni Kapitana Maria. Tenyente, kuha ato ang duwata kakabayo. Sige, Kapitan. Gani sa nagbalik ang tenyente sang army, dala na niya ang duha ka kabayo. Sige manong, dira ka kay tenyente sakay, kag ikaw Inday, sa akon. Panguyat ka maayos sa akon. Sige tenyente, una ka mo. 2:36 ang aton nga oras, so it's very obvious, no? Nga dumihandom nga malain. Ining iya nga ginakilala nga amay. Actually, tiyo niya, kati utod gid sang iya matuod-tuod nga amay. Panubalikan ta ang ining nga istorya, mga kabombo.
Sige, hapon nagpamati ka mo sa KLP. Kaupon si Tita Regine, magabalik kita pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Ang cabbage o con repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang Padayon kita sa sulat ni Rita. Kag samtang nga nagdalagan kami Inday Regine, namangkot si Kapitan. Inday, matuod ba lang nga tatay mo siya? Dugay ako nakasabat. Sadto abi ko amay ko siya. Kaginsugid ko kay Kapitan ang tanan nga ginahimo ni tatay sa akon. Gani, nga nagduha-duha kami, kay ara lang kami sa pihak nga katubuhan, hambal niya. Dolain ang iya tuyo, kay sang wala ka na underwear, iya man ginuba ang iya delargo nga daw hapan kaniya, gani nagwa kami. Pero nga ara ka sa iya. Siling ko, kay suno sa sugid ni mama nga asawa niya, anak ako sa utod nga sadto general man sa mga soldado sang tiyempo hapon. Kay napatay ang akon iloy, ginpasugat ako sang amay ko sa ila kay wala sila sang anak. Kag hindi ako sang amay ko maasikaso tungod sang iya katungdanan kay gera ako na tawo. 1942. Ay, sapat nga tiyo. Sige, inday panguyat. Malapit na lang kita sa inyo nga kaladuan. Ang balay ng Daynanay Maria may malapad nga kudal, kag may talutog nga may sibrito nga alabrihan. Nanaog si Kapitan, may ginbutong siya nga lubid, kag nagsiga ang suga sa balay. May nanaog, kag nagpalapit sa kudal. Ang sulugoon gali sang akong tiya. Ay Kapitan, kamo gali, sulod kamo. Hector, palihog ako hambal kay Kapitana nga may bisita siya, kung makilala niya sila. Gani nagbalik si Hector, kaginsugiran niya si Nanay Maria. Ay Magdaleno, utod ko, nga ang gabi na kamo. Kag nagbalita ay sila, kagamo na inigali. Ang hinablos ko, dako na, kag matahumpa. Hector, dala ang mga kabayo nila Kapitan sa likod balay para makaharap. Kapitan, buwas lang kamulakat. Hector, maglaga ka sa madamo nga itlog, kag mag-ihaw ka sang manok. Osting, ari sanday Kapitan, may tuba ka pa da? Huo damo pa. Hambal sang Kapitan, Nanay Maria. Hambal sang Kapitan kay Nanay Maria. Pwede ako katanaw sa mga manok mo? Kung may nagustuhan ako, mabakal ako. Siling ni Nanay Maria, ay Kapitan, tagaan ko lang ikaw. Gani naggadto sila sa manukan. Siling ni Kapitan, Nanay, may isugid ako sa imo. Kaginsugid ni Kapitan kay Nanay Maria, ang ginsugid ko sa iya. Gani sa nagbalik sila sa balay, Nine, dali, ilisanta ang imo bayo.
Kag iya ako ginpamangkot sang tanan. Kag nagahibi ako nga ginsugid ko ang tanan kay Nanay Maria. Ay sapat nga pagkatiyo. Gani samtang didto kami, wala ako ginabulag ni Nanay Maria. Bisan diin siya magkadto, ginadala niya ako. Kag sa ila kwarto, upod sa ila ako nagatulog. Pero isa ka gabi, hambal ni tatay. Hiluta abi ang ulo ko, tama kasakit. Hambal ni Nanay Maria. Si Hector ang pahiluta, maayo ina siya maghilot. Pero, hambal ni tatay, diri siya na'y matulog sa akon, kay basi kurugon ako. Baling gusto niya, no? Nga dito ako matulog sa iya. Siling ni Nanay Maria, ti araman si Hector nga makahulig sa imo? Gani nga daw wala mahimo si tatay. Sang pagkaaga, naghambal si tatay. Siguro, makadto na kami sa Negros para mabisitahan ko man si nanay. Maayo man, hambal ni Nanay Maria, pero ibilin lang diri ang bata. Ay hindi, inday kundiin ako, ara siya. Ako nagpadako, iban ang mapulos. Gani sa malakat na kami. Okay lang kita. Ito nagkadula-dula ako. Sige, sa pagpadayon naton. Gani sa malakat na kami, may ginhambal si nanay sa akon. Dira sa pinalan, sa sidsid sang imubayo, may ginbutang ako nga sulat. Pagabot ninyo didto, ipabasa mo sa mga pakaisa mo ang sulat. Kag-ari ang kwarta, kung pananglit may himuon si tatay mo, malagyo ka, kadto ka sa pulis, halong gid neni. Gani sa malakat na kami, ako na kamo ipadulong kay Hector sa kabayo. Ikumusta lang ninyo ako kay nanay, ha? Hambal ni Nanay Maria. Kagsang pag-abot namon sa Banwa, nagsakay naman kami pakadto sa Iloilo, diretso sa Pantalan, sa pagsakay sa barko, pakadto sa Bacolod. Sang amon pag-abot sa Pantalan, nagsakay naman kami pakadto sa Manapla. Halin sa Manapla, pakadto sa Hacienda, bali 2 kilometros ang lakton mo, kung wala bagunita. Inabala ang train nga gamay. Sa nagalakad kami, nagapaulihi ako, kag nagahakop balas, kay isulod sa akon bulsa. Kay kung ano man, or kung ano naman ang buhaton niya sa akon, basyahan ko balas ang mata niya. Kay sa tunga man sang katubuhan ang karsada, kag release ang train. Siguro nagatunga-tunga ang amon lakat, nakabati kami sang huni sang bagunita. So nagdulog kami, kag naghulat. Sang ara na ang bagunita, iyagin padulog, kag nagsakay akon mga pakaisa. Dako ang ila kalipay, nga nagaksanay, kag siling nila, aba, dalagita na ang amon pakaisa. Kag sang pag-abot sa ila balay, kidira mismo sa ila usaran ang release ang train. Nagasinggitan si Manong Domingo, Lola, tatay, nanay, may bisita kita. Kagang tanan na ginuwa. Si Lola, nga 105 na ang edad, nagakurog-kurog nga nagako sa amon, nga nagatululagay ang luha. Salamat nga nakadumdum kamo sa wala pa ako napatay. Samtang nagakinasadya sila, ginkalitan ko nga ihatag ang sulat ni Nanay Maria kay Manong Domingo, kay siya ang magulang. Sa tapos niya basa, matuod ini neni, kag nagtango lang ako. Gani, bantay sarado ako sa ila, kag sa ila ako nagaupod tulog. Pero isa kahapon, nga medyo madulom na, ginhagad ako ni tatay nga maligo. Ang bubon nga tuburan sa tunga sang katubuhan. Siling ni Lola, ang mga hinablos mo bala nga lalaki ang hagara. Pero nanay, para makapaligo man siya, sabat niya. Nakita ko nga nagsenya sila. Oo, nini updi si tatay mo para makapaligo ka man. Gani, nagupod ako kay tatay. Pag-abot namon sa bubon, dayo niya uba, pero ako nagpungko ako anay, sa may bato nga dako, kag iya ako binasyahan tubig. Ano pang ginaulat mo, uba na? Pero wala ako maghulag, gani iya ako pinalapitan, kag pangbuklason ang akon bayo, kag amo ang pagsampot sang duha ko kapakaisa.
Ay masag-ob kami. Sige nini, paligo na, kay hulaton ka namon. Kag naghulat sila. Sa nakatapos ako, sige, mapauli na kita para makailis ka. Kag si tatay, patay malis siya, nga sige ang iya paligo, pero nahibalaan ko, nga akig siya. Ganis ang iya pag-abot sa balay, iyagin panghimo sa ngamon bayo, kag siling niya kay Lola, Nay, buwas mapauli na kami. Buwas, isa na kami kasi mana, diri. Ang akon pagkabutang didto, wala sa nag-aasikaso. Hambal ni Lola, ti, ambot sa imo, pero ibilin lang ding bata. Kami lang ang mapa-eskwela diri sa iya. Lapit lang di ang eskwelahan. Wala man siya sang ginsabat. Kisang pagkaaga, kay kada alas 8 ang agis ang dako nga train. May mga bagon nga may karga nga tubo nga daloon sa Central Victorias, pero may bagon man para sa pasahero. Sa bation na ang hunisang train, nanaog na siya. Samtang nagalantaw kami sa iya. Sa medyo nagahulag na ang train, dali dianay, pahaluka ako, hambal niya. Nagpanaog man ako. Sang iya ako ginahakos, nagdasig na ang hulag sang train. Gulpi niya ako hinakwat, kag hinaboy sa bagon, kag madasig na ang dalagan sang train. Doon natapungawan ang tanan, hindi na sila makalagas. Husto lang ako maghilibion. Hambal niya sa akon, hipos, karon niya boy ko ikaw, para mapatay ka na lang. Gani, wala ako mahimo. Sang amon pag-abot sa istasyonan sa Manapla, nagpalanaog ang iban nga pasahero, kag nanaog man kami, pakadto sa pantalan sang pump boat, patabok sa pantalan sang ahoy, kag nagsakay naman kami pakadto sa Putotan. Pag-abot namon sa Putotan, naghapit naman kami sa balay sang iya pakaisa. Tungod bago lang sila nagkita ay, nag-ininom sila, kag natagaan ako kahigayunan, magistorya sa asawa sang iya pakaisa. Ang mag-asawa, may 2 ka bata, pero magagmay pa, kag may negosyo sila sa tindahan sang Putotan. Tungod nahibalaan nila ang akon kahimtangan, wala sila nagadungan lakat para nga mabantayan ako. Kag sa ila ako kwarto nagatulog, kag daw isa na kami kasimana sa ila, hambal niya, Kas, buwas mabisita ako anay sa uma, bisitahan ko ang duta ko didto, kay plano ko, ibaligya, kay mapamindanao ako. Basi buwas pa ako makabalik diri Tiambot sa imo pakas. Gani sa nagalin si tatay, hambal ni Manang, total, wala man di si tatay mo, mabisita kami ni Manong mo sa tindahan. May karni kita da, imo lang lagaon, kay may mabakalang kami karon panakot ta. Tiambal ko ho Manang. Gani sa nakahalina sila, akon ginhiwa ang karne, kagintungtong ko sa gasol? Tungod ang banyo ara man lang sa tupad sang kusina, ginpakamaayo ko nga maligo, kag naligo ako. Sa tapos ko paligo, nagtampi lang ako tuwalya, kag dito lang sa kwarto mailis. Pero sa pagwa ko sa banyo, nakibot ako, nga mga may nagbutong sa akon, talabuklas ang tuwalya. Si tatay gali. Nagpukutay kami nga duha, nadumduman ko ang kutsilyo sa lababo. Gani samtang nagabato ako, pinulot ko ang kutsilyo. Sige tay, kay bunon ko ikaw, o ako ang mabuno sa lawas ko. Siling niya, Nini, ako ang nagpadako sa imo, gani ako ang mapulos sa imo. Kaginimulatan niya nga agawon ang kutsilyo, kag may nagbukas sang puwerta. Si Manong gali, kag si Manang, sa tupad sang puwerta may baseball bat, kag kinuha ni Manong kag ginlampos kay tatay. Kag si Manang, nagdalagan sa kaingod nga balay nga may pulis. Nagasinggit siya sang tabang, kag madamo nga kasilingan ang nag-inabot, kag si tatay, gindakop sang pulis. Gindala sa presento. Samtang ginapasuksukan ako nila bayo, nga nagakulurog ako, nga nagahibi. Hambal ni Manang, maayo sini, palikawon ta si Nene. Kag may nagsabat, aton siya taguon. Dalhon ko siya sa asilo di Molo. Kay sadto, didto man ako. Gani, sa kaluoy sang tanan nga ato didto. Sige, kay mahatag kami gasto ninyo.
Kag pananglit makagwa si tatay niya, hambala lang ninyo nga nagpalagyo siya. Kag wala kita kabalo, kundi in siya nagkadto. Kag madamo ang naghatag sa akong kwarta bilang balon ko. Kag sa gilayon, nagsakay kami sa jeep pakadto sa Iloilo. Sa pag-abot namon sa asilo, wala kami ginbudlayan, kay nakilala pa sa mga madre si Nanay Marcelina, kag iya gin-istorya sa madre ang akon kahimtangan. Gani, ginbato nila ako dayon. Sa asilo, madamo kami, bali 150 kami tanan. Ang tanan namon nga ginahimo, may limit. Dira ko natun-an ang tanan. Kada 2 ka bulan, kinabaylo-baylo ang amon obra para maagyan mo ang tanan nga obra. Sa labada, sa kusina, sa pagpanglimpyo, kag sa pagatipan sa mga tigulang kag mga buang. Ang mga tigulang, ang babae 69 kabilog, ang lalaki 90 kabilog, kag ang buang 15 kabilog. Kay sadto, ginapamulot ng sang pulis ang wala sa nagaatipan sa ila, kag ginadala dira sa asilo. Sadto, wala pa sang caregiver, kundi kami gid ang nagaobra. Separado sila sa amon. Sa piha karsada ang ila building, kagamo ina ang pinakamabudlay nga obra namon. Kung matuon kada, malutululagay ang luha mo. Kay ang tigulang nga maghigko sa ila higdaan, kami man ang matinlo sa ila. Ang sabuang naman, kung kaisa basyahan kanila sa ila higko, kag ginapamilit pa nila sa dingding ang ila higko. Kagang amon reglamento, tama man ka istrikto. Adlaw-adlaw, may misa kami alas 6 sa aga. Gani, ginapukaw kami alas 5. Sa pagbangon mo, 10 minutes lang ang paghimos mo sa imo hiligdaan, manaog kami para manghilamos. 10 minutos man, tapos mailis uniform. 15 minutos, malinya kami pakadto sa chapel, kay kinahanglan, tandaan mo ang imo lugar. Amo man pagkatapos misa, mailis, may minutos man. Tapos makadto sa amon kalanan nga nakalinya man, kag kung nagakaon, wala gahod ang lagtik sang kutsara sa pinggan. Bawal, kag kung kahimo kagahod, paliwat sa imo nga wala gahod. Kag bisan isa ka kanon, wala bilin sa imo pinggan. And the story does not end there pagid. Mga kabombo, ba malunisan gid ni Rita ang pagtapos tas ng imo nga sulat, pero sige lang no. Ka very interesting man sang imo nga istorya, and we all want to know kung ano gid ang imo nga nadangtan. So mga kabombo, since why kita sa nabilin nga oras, palunisan ta gid dinhi no ang iyang istorya. Why Monday? Because tomorrow Saturday, ox na kita sa aton nga pag-interview sa aton nga winner nga si Nia sang Spokane, USA. Gani mga kabombo, sa inyo mga istorya dira, pwede gid nga email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then you send it sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Waiting na si Toyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary nga mga dramas. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.